Күнүм сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах ынабын, эһиэхэ ыытабын, күндү киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторо, ыраахтан чугастан бүгүн астыырда холбонон, саха телевидениетин кытта саҥа күнү, саҥа сарсыарданы көрсөр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Саҥа күн биэрии сарсыардаҥҥы таһаарыытын бүгүн астыырда өрүү буоларын курдук сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн биллэн турар эһигини күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бүгүн сэридэ күн, сэридэ күн астыырда Роман Алексеев саҥа күн биэриини салайын ыытабын. Биллэн турар бүгүн күҥҥэ эһиэхэ аранан тустаах туһалаах иһитиннэриилэр, сонуннар, кэрчиктэр уонна ыалдьыттар биһи биэрибитигэр баар буолуохтара. Икки чаас устата саҥа күнү кытта эдэрдиин эмэнниин саҥа сарсыарданы, саҥа күнү саҕалыаҕын, көрсүөҕүн диэн барыгытын биһирэмнээн туран ыҥырабыт. Халындаары Реваттадаха бүгүн олунньу ахсыс күнэ, бүгүн Россияҕа, дойдубутугар наука күнэ бэлиэтинэр. Онон бу билим эйгэтигэр сыһыаннаах бар дьоммутун, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун бу барыгытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Хасырдатын итиэннэ күнүһүн күн-дьыл туруга биһиэхэ тугу кэпсиирий, ону саха эрэнэҕэ күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта иһитиннэриини ыытта, ону ааҕан тиэрдэбин болҕойуо. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайтта суруйарынан бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 49 күнүһүн 43 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 54 күнүһүн 44 градус тымныы. Соҕур улуустарга сарсыарда 36 күнүһүн сүрүбаҕыс, Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 48 күнүһүн 40 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 49 күнүһүн 45 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 39 күнүһүн 32, Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 52 күнүһүн 44 градус тымныы. Дьааҥыга температура сарсыарда 51 күнүһүн 48, Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 47 күнүһүн 41 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 48 градус тымныы, алгын баттаҕын 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар туманнаах, күндэҕэ 1-2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн 38 градус тымныы буолуо диэн Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайтта иһитиннэриини ыытар. Бүгүн Дьокуускай куоракка, итиэннэ Дьокуускай куорат таһынааҕы нэһилиэктэргэ үөрэх дьиэттэн буолуоҕа диэтилэр. Ол эбэтэр актированный күн биллэриллэн оҕолор дьиэлэриттэн үөрэнэллэр бастакы кылаастан ахсыс кылааска дылы диэн иһитиннэриини эһиэхэ эмиэ күндү көрөөччүлэр билигин биһиги тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр билигин салгыы буккуору болҕойон сонуннары көрүөххэ истиэххэ информационнай служба үлэһиттэрэ Асырдааҥҥа өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын кэпсииллэр. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт эфиргэ Алексей Степанов. Движение первых Россияны кытта бииргэ Саха сирэ дойду регионнарын кытта бастакыннан Дьокуускай куоракка бастакы нүөмэрдээх Движение первых диэн ыччаттар бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаннай государственнай хамсааһыннара аһылынна. Холбоһук бары ыччат уонна оҕо хамсааһыннарын уонна дойдуну холбуур. Ол иһигэр Юная армия, Большая перемена уонна Российское движение школьников хамсааһыннара киирдилэр. Хамсааһын сүрүн сыала уопсастыба бүтүннүү ситиһиилээх, актыыбынай иитии-үөрэтии өттүгэр итиэннэ сайдыытыгар бэйэ кылаатын киллэрии буолар. Билигин республикаҕа сүүстэн тахса бастакы сүһүөх 14 муниципальнай оройуоннарыгар, оскуолаларга, орто уонна үрдүк үөрэх кыһалаларыгар үлэлиир. Сүрүн сыала-соруга диэн бу оҕону, ыччаты биир кэлим иитии былааныгар киллэрэн, кинилэргэ сөптөөх устуганы биһиги тэрийиэхтээхпит диэн. Бу оҕолор оскуола оҕолоро буолбакка, манна орто үөрэх кыһаларын студеннара уонна оскуолаҕа эрэ буолбакка эбии үөрэхтэһин тэрилтэлэригэр, бу культура, спорт тэрилтэлэригэр, ол эбэтэр ДЮСШ-ларга, бу культура тэрилтэлэригэр, оҕо искусствотын дьиэлэригэр эмиэ тэриллиэхтээхтэр диэн. Онтон сүрүн сыала бу оҕолору барыларын кинилэри биир сыалга түмээһин диэн буолар. Саас муус устарга быраастар бөлөхтөрө Булуҥ оройуонугар үлэлиэхтэрэ. Көһө сылдьар быраастар ыарыһахтары телемедицина көмөнүтүнэн доруобуйаларын көрүөхтэрэ. Билигин мобильнай биригээдэлэр Аллара, Орто Халыма уонна Усуйаана оройуоннарыгар үлэлииллэр. Муус устар бүтүөр диэри быраастар Арктика уустук сэлиэнньэтин олохтоохторун көрүөхтээхтэр. Маннык бырайыак Арктика улуустарыгар сылы эргиччи анал медицинскэй көмөннөн хааччыйыаҕа. Прометей түөлбэтигэр саҥа үлэҕэ киириэхтээх оскуолаҕа муус устар маҥнайгы күнүттэн сурутуу саҕаланар. Бу туһунан киин куорат үөрэх управлениетын начальнига Мария Петрова иһитиннэрдэ. Ол курдук, саҥа кыбаарталга 39 нүөмэрдээх Шарин аатынан оскуолаҕа алын сүһүөх уонна үрдүкү сүһүөх үөрэнээччилэригэр сурутуу саҕаланар. Оскуолаҕа төрөппүттэр баҕаларынан саха уонна нуучча тыллаах кылаастара баар буолуохтара. Билигин ситэрии үлэтэ ыытылла турар, итиэннэ аадырыстарынан чуолкайдааһын үлэтэ кулун тутар 15 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Оскуола аанын балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр арыйыаҕа. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума профессиональнай программаҕа хапсан үөрэх тэрилтэтигэр 100 мөлүйүөн солкуобайы көрбүттэр. Маныаха техникум биир сыл иһигэр үгүс үлэни, ол иһигэр хапытаалынай өрөмүөнү ыытта. Итиэннэ хас да оборудованиенан аҕалан туруордулар. Холобура, механик идэтигэр үөрэнэр устудьуоннар тыраахтары ыыта үөрэнэллэр. Гидравлика ымпыгын-чымпыгын билэллэр. Онтон ветеринардар ынаҕы сиэмэлииргэ, төрөтөргө сатабылларын эрчийэллэр. Маны сэргэ аныгы сайдыыны баттаһа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар киирбит оборудованиены үлэтэргэ, онно онно аналлаах анал программаны суруйарга уһуйуллаллар. Онон устудьуоннар практическай билиилэрин таһыма өссө үрдээн, техникуму бүтэрэн баралларыгар толору бэлэмнээх буолуохтара. Будущем техник-механик идэтин ылабын. Оттон тракторга кыра эрдэхпиттэн олоробун. Ол иһин уонна хоччотуга оһох, устуга оһохтук ыытабын. Оттон бу тренажер 12-21 базатыгар барыта дьиҥнээх курдук үлэлиир. Барыта прибора иһинэ буола хорутаан, хайыы вождениелыын ураты иһинэн. Саха сирин тыйыс айылҕатыгар кыстыы көтөрдөргө анаан «Подкорми птиц» диэн ааттаах оскуола оҕолоругар акция Бүлүү куоратыгар ыытылынна. Аҕыйах сыллааҕыта анал дендропарк Хомустаах култуурунай этнографическай комплекска арыллыбыта. Быйыл акция онно да ыытылынна. Гаврил Чиряев аатынан орто оскуола оҕолоро төрөппүттэринээн уонна учууталларынаан чыычаахтарга анаан оҥоһуллубут уйалары тутан, туруоран, кэһиилээх кэлэн көтөрдөрү аһаттылар. Манна бэнэттэххэ, маннык тэрээһин сыллата кыһын эрэ буолбакка, дьыл араас кэмигэр оҕолор көҕүлээһиннэринэн ыытыллар. Акция дьиэ кэргэни түмүүгэ, оҕолор айылҕаны харыстыы, таптыы үөрэнэллэригэр, көтөрдөр араас көрүҥнэрин чинчийиигэ, үөрэтиигэ туһаайыллан ыытыллар. Улус уонна оскуола иһинэн тэриллэр экологическай акция «Подкорми птиц» диэннэ кыттыбыт биһи бэйэбит араас экологическай материалтан онорбут кормушкарбытын ыйыы дендропаркаҕа кэллибит. Кормушкарбыт кыра чычаахтарга. Анан аны холбуттара биһи чычаахтары кэтэн көрөрбүтүн наһаа сөбүлүүбүт. Мантан саас оскуола иһинэн естественный цикл неделятын чэрчитинэн буолар тэрээһиннэргэ активный кыттыны ылахпыт. Манан сарсыардааҥы таһаарыыны түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы эһиэхэ анаан бүгүҥҥү биэриибит ис тутулун кыратык сэгэтэн кэпсиэхпин баҕарабын. Бүгүн оттон Россияҕа наука күнэ бэлиэтинэр диэбит. Онон биһи биэриибитигэр бүгүн Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киин генеральнай директорын күүтэбит Михаил Петрович Лебедев биһиэхэ бу Россияҕа наука күнүн суолтатын уонна бу бэлиэ күн историятын туһунан бэрт кылгастык кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Ону тэҥэ бүгүн биһи мин дөкүмүннэрим элбэх оҥон оҥорор киинтэн специалиһы күүтэбит. Кини бүгүн биһиэхэ элбэх оҕолоох ыал сир эбэтэр харчы диэн тиэмэҕэ бүгүн хана үлэстиэх уонна оттон эһиги ыйытыктаргытын бу манна биэриэххитин сөп. Ол эбэтэр участокка сир участогын ылыыга уочаракка турбут дьон бу уочарак кэлэрин күүппэккэ кинилэр харчынан ылар буолбуттар. Онон бу ылыы бэрээдэгин хайдах быһыылаахтык барарын туһунан бүгүн биһиэхэ бу мин дөкүмүннэрим киин сүрүн специалиһэ кэлэн сиһилии кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Орун тэҥ оттон бүгүн сэрэдэ, онон сэрэдэ күҥҥэ биһиги Тихон Дарминотов күүтэбит, юрист сүбэтэ баар буолуоҕа. Тихон бүгүн биһиэхэ кэлэн прописка туһунан кэпсиэҕэ. Биллэн турартан кварплата игин төлөөһүнүгэр прописка дьиэҕэ хас киһи баарынан төлөнөр. Маныаха оттон иннэ мөккүөрдөр үгүстэр, онон кини биһиэхэ бу эйгэҕэ ыйытыктарга эмиэ хоруйдуоҕа. Онон WhatsApp-пыт үлэлиир 8 94 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги ыйытыыларгытын, суруктаргытын суруйа олоруҥ диэн этиэм, ыҥырыам этэ. Саҥа күнү саҕалыырга, былаанныырга биллэн турар сулустарбыт сүбэлэрэ күүс-көмө буолаллар. Билигин болҕойон олорон гороскоп көрүөххэ бэйэбит бэлиэбитин болҕойон истиэҕиҥ. Хой, барытын быраҕан туран бириэмэҕин бэйэҕэр эрэ аныыр кэмиҥ кэллэ. Кэнники кэмҥэ күлбэт-үөрбэт турукка киирэ сылдьаҕын. Ол барыта эйигин ис-искиттэн кыйаханнарар. Бүгүн санаа көтөҕөр эйгэҕин оҥосторгун былааннан. Оҕус, бүгүҥҥү күннээххэ эн муҥур өстөөҕүҥ санньыйыы, ону кыайар арыы юстук буолуох курдук. Ол эрээри эн сүргэни көтөҕөр күүһүҥ туохха да бэриммэт. Игирэлэр, таптыыр чугас дьоннооххун умнума, кэлин тиһэҕэр бэйэҥ умнуга хаалыаххын сөп. Үтүө-мааны тыллар хайа да киһини кыайыыга кынаттыыр күүстээхтэр. Араак, кыаххын учуоттаммакка бэйэҥ бэйэҕэр кыһалҕалары үөскэтиэххин сөп. Хата чугас дьонуҥ эйиэхэ көмөлөһөргө бэлэмнэр. Уоскуйа түс, эн да кыттыгаһа суох үлэҥ улахан аҥаара үмүрүйбүтэ эрэ баар буолуоҕа. Хахай, бүгүн быһаарыныы ылынаргар сүрэҕиҥ тугу этэрин истимэ, суоттаан-учуоттаан, толкуйдаан таһаарарыҥ ордук буолуоҕа. Интуиция диэн тылы бу күннэргэ умнарыҥ ордук. Кыыс, олус болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Бүгүн ситэри сыаналаабакка, туох эрэ ураты дьиктилээҕи куоттарыаххын сөп. Онуоха эйигиттэн тоҕоостоох сыһыан ирдэнэр. Ыйааһын. Дьылҕаҥ бэйэҥ илиигэр курдук доруобуйаҥ эмиэ бэйэҥ илиигэр. Онон сиэттэрэн, туруккар болҕомто ууран кыһалларыҥ ордук. Чөл турук, олох төрдө. Скорпион. Ханнык да санаа күлүм гыннаҕына олоххо киллэрэргэ дьулус. Бары кыаххын, күүскүн ууран, ис дууһаҕыттан астына толоруоҥ. Охчут. Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Ол эрээри ардыгар доҕоттор да сылатар кэмнээх буолуохтарын сөп. Бу кылгас түгэн эйиэхэ эмиэ тирээн кэллэ. Хайыаххыный, сорохтортон саһар аакка түһэҕин. Чубуку. Инникини санаабакка, бу буола турар түгэнтэн дуоһуй. Кэлэри сылыктыыр да, былаанныыр да санааҥ суох. Ону уларытар да оруна суох. Төбөҕүн сынньыма, уоскуй уонна сынньан. Ол ордук туһалаах буолуоҕа. Күрүлгэн. Сорох ардыгар эйигин ньиэрбинэйдэтэр хааччахтар, быраабылалар бүгүн туохха эрэ көмөлөһүөхтэрэ. Эйигин быыһыыр, көмүскүүр түгэннэргэ харыстабыллаахтык сыһыаннас. Балыктар, кыраттан хомойор, уйан санаалаах буолан турбуккун. Мөккүөртэн, өйдөспөт түгэннэртэн туора туттарыҥ ордук. Оннук элбэхтэн быыһанар кыахтааххын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгы тэтти хонуннары болҕойон көрүҥ. Саамай уһун үйэлээх ыт ханна олорорун билэҕит дуо? Олунньу маныгы күнүгэр Португалияҕа олорор Рафиэру де Алтеджу диэн бородулаах Боби сааһынан рекорд олохтоон Гиннес кинигэтигэр киирдэ. Боби аан дойду саамай уһун үйэлээх уонна кырдьаҕас ытын аатын ылла. Ыт 1992 сыл ыам ыйын 11 күнүгэр төрөөбүт, улабытар билигин кини 30 саастаах маннык бородулаах ыттар ортотунан 12-14 сыл олороллор. Бу хонуну биһиги Кыым хаһыат телеграм-каналыттан ааҕан тиэртибит. Филиппины судаарыстыбатын киинигэр Манилаҕа луук тиийбэттэн сибээстээн бэл маҕаһыыннар төлөбүрү луугунан ылар буоллулар. Бу Азия дойдутугар луук биир килэтэ 15 долларга тэҥнэстэ. Тэҥнэн эттэххэ, сибиинньэ кууруса этиттэн ыарахан сыанаҕа атыылана турар. Тайфуннар түһэннэр, хонууларга уу киирэн уруһайга мэһэйдэри үөскэтэн лууктара омуннан эттэххэ, көмүскэ тэҥнэннэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, лук ити дойдуларга инни курдук дефицит буолар эбит. Билигин салга реклама тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыы салайын ыытабыт, сэргээн көрүҥ гынабыт, үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун. Үгүс дьон сураспыт, истибэккэ хааллыбыт, бүгүн Хайа кылаас оҕолору үөрэммэттэр диэн ыйыппыттар. Бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри үөрэммэттэр диэн бу үөрэх управлениета телеграм-каналыгар суруйан турар. Бүгүҥҥү бу сарсыардааҥы температураттан сибээстээн. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгы биһиги Таатта улууһун олохтооҕо Сардаана Андросова. Кини эмтээх оту хомуйбута уонтан тахса сыл буолла. Бастакы ньургуһуннар тахсыахтарыттан кини кэргэнин кытта быыс буллар эрэ айылҕаҕа тахсан бэйэтин хастыһыллаах үөрүйэҕэр олоҕуран үүнээни хомуйар идэлээх. Билигин Сардана Прокопьевна биһиэхэ кииһилэттэн барыанньа хайдах оҥорорун туһунан сүбэлэри көрдөрөр, ону биэрэбит көрүөҕүҥ. Бу биир саамай эмиэ сандалыбыт маанылаах аһа буолар. Ол курдук бу кииһилэттэн барыанньа оҥорооччубун. Үргээн кэлэн баран чэ сыра тутатына сразу барыанньа оҥоруохха сөп, эбэтэр хатаран баран кэнники эмиэ туттуохха сөп. Ол курдук аҕалан баран холобура иһиппитигэр кыратык сыстыбатын эрэ курдук түгэҕэр кып-кыратык уулуубут уонна ол оппутун тэнитэбит уонна мөлтөх уокка сыыйа-баайа маннык тэптэрэн ылабыт. Ону бэйэтэ үчүгэй баайтык уостан барыта биир маасса буолан хаалар. Ол маасса буолбутун кэннэ буоллаҕына минньигэс бэйэтэ олох аһыы буолар бэйэтинэн эрэ хайаатахха. Ол иһин оннук киэбэт буллаан дии. Ону тупсарарга буллаҕына мин хара истээх хакылааты атыылаһааччыбын уонна уол ону буккуйан биэһэбин. Эбэтэр балаҕана хакылаат да буолбакка сироп курдук саахары эмиэ буккуйуохха сөп. Биһиэхэ биллэн турар WhatsApp-ка эҕэрдэлэр кэлэллэр, олору биир-биир ааҕабын. Ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Евдокия Ивановна Бурнашованы бүгүн 83 сааһын туолар төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Биһини кытта өссө уһуннук олороргор баҕарабыт диэн Евдокия Ивановна Бурнашованы бүгүн 83 сааһын туоларынан истинник чугас дьонуҥ эҕэрдэлээбиттэр. Ону тэҥэ биһиэхэ остуол тенниһигэр Россия чөмпүйүөнэ, Саха сирин бочуоттаах спорт бэтэрээнэ Нам улууһугар олорор Бүлүү учаастагыттан бииргэ үөрэммит күндү доҕорбутун үөрэҕирии дьыалатыгар олоҕун анаабыт Староватова Евдокия Васильевнаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Киниэхэ тус бэйэтигэр, дьиэ кэргэнигэр күн сирин кэрэтин, үтүөтүн, дьолу-соргуну баҕарабыт диэн истиҥ эҕэрдэлэрин илдьиттээн ыыталлар. Бүгүн Россия наукатын күнэ. Күнү доҕоттор дойдубутугар олунньахсыз күнүгэр бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ күн Россия президенэ Борис Ельцин укааһынан 1999 сыл от ыйын сэттис күнүгэр анаммыт. Онтон биһиги бу күҥҥэ анаан Ирбэт тоҥу чинчийэр институтка баран ыалдьыттаатыбыт. Кэриспэндиэннэр бэлэмнээбит материалларыгар салгыы сюжетта көрүөххэ. Ирбэт тоҥу чинчийии биһиги республикабытыгар биир сүрүн хайысханан буолар. Институт боруогун атыллаат, тутатына сир анныгар баар буола түстүбүт. Ол эбэтэр ирбэт тоҥу үөрэтэр лабораторияларыгар 12 миэтэрэҕэ диэри аллараа түһэн бэйэбит илэ харахпытынан көрдүбүт, эппитинэн-хааммытынан биллибит. Таһырдьа 4,5 кыраадыс тымныы эбит буоллаҕына, манна 3-4 эрэ кыраадыс тымныы. 9 миэтэрэ курдук аллара түстүбүт эб. Оны бу манна боллаана холобура бу ирбэт тоҥ хайдах көрүҥнээҕин манна көрүөххэ сөп. Сиренана лаборатория уже 55 сыл буолла үлэлээбитэ. Уонна бу холобура манна элбэх эксперимент ыытыллар билигин даҕаны. Өр кэмнээх материаллар тутуу конструкциялара эҥин сваялар холобура төһө тымныыга хайдах нагрузка биэрдэххэ хайдах бэйэлэрин көрдөрөллөрүн ону быһаараллар. Киһи ирбэт тоҥу төһө дириҥҥэ хаһан киириэн сөбүй? Уопсайынан оннук технология билигин баар дуһуохту? Оннук технология бар буолбут ыраатта. Революция аҕаттан скважиналары оҥороллор. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу өссө аллараа түстүбүт. Хираннанааҕы лаборатория. Бу манна туох баарый, паһалыста билиһиннэрэ? Бу биһиги Хираннанааҕы лабораториябытыгар 12 метрэ аллараа түстүбүт. Уонна бу манна Хираннанааҕы экспериментальнай лабораторията бу манна биһиги үлэһиттэрбит араас тутуу конструкцияларын иҥин ол хайдах үлэлииллэрин, төһө нагрузканы ылалларын ону үөрэтэллэр. Онтон институт учуонайдара ирбэт тоҥ структуратын, Сахабыт сиригэр дьайыытын үөрэтэр анал карталары оҥорбуттар. Бу проект олоххо киирбитэ 2 сыл буолбут уонна бастакы этабын ааһан билигин салгыы үлэ бара турар. 2018 сыллаахха оҥорбут картабыт мерзлотно ландшафтная карта диэн хатта хаһирингени манна көрүөххэ төһө муустааҕын, ханна төһө дириҥник сир бу балана эһи болҕомтоҕутугар геокритическая карта диэн ол аса туох картаны ол ата болана ирбет тоҥ ханна хатарын хайдах характеристикалаан көрдөрөр карта. Манна болана бу өҥүнэн була температуралар көстөллөр. Бу болан специальный знактарны болан состав отложений, той бор, таас, кумах инди бата манна уруһуйдана хатар. Дьэ ити курдук биһиги тыйыс тымныылаах дойдубут ирбэт тоҥун чинчийэ, үөрэтэ сылдьар үлэһиттэргэ өссө да элбэх арыйыылары, ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Сыралаах үлэлэрэ Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар бэйэлэрин кылааттарын хааллардыннар. Станислав Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Билигин оскуоланы бүтэрэр сылдьар биллэн турар үгүһү толкуйдуур буолуохтаах ханнык үөрэххэ киирэбин, туох идэни баһылыыбын диэн. Манна буоллар онуоха ХИФУ устудьуоннара бу күннэргэ оскуола үөрэнээччилэригэр кэтэхтэн профориентационнай куурус ыыта сылдьаллар. Бу тэрээһин туһунан билигин салгыы кэлэр материалга билсиэҕиҥ. Так, всем здравствуйте, меня зовут Василий Востап. ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһун иһинэн үлэлиир университет старосталарын түмэр хамыыһыйа хас сылын ахсын 11 кылаас оҕолоругар үрдүк үөрэх туһунан кэпсиир. Быйыл 93 үһүс күнүттэн саҕалаан сырдатар үлэ күн бүгүҥҥэ диэри ыытылла турар. Онлайн көрүҥүнэн көрсөр буоланнар кэлиигэ-барыыга ороскуотурбаттар. Оскуоларга араас районнарынан биһиги дистанционно ыыппыппыт лекцияны. Лекция биһиэхэ примерно 34 мүнүүтэ курдук ааспыта. Опция кэпсээппит хайдах СФО кириэххэ хэбий, хас балл наадыный, ханнык ЕГЭ предметтэн туттарыахха наадыный диэн өйдөпүппүт оҕолорго. Үчүгэй диэн ыыппыт улуустарбытыгар оҕолорбут биһитини аһаҕастык көрсүбүттэрэ. Учууталлар сразу хибээскэ тахсыбыттара, биһиэхэ ыытын, маны площадка калин индиан үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Тэрийээччилэр этэллэринэн, кылаас салайааччылара бэйэлэрэ сибээскэ тахсаллар. Кылаас чааһыгар кабинекка олорон бары биир компьютеринэн улахан экраҥҥа холбонон олорон болҕойон истэллэр. Устудьуоннар оҕолорго экзаменнарга хайдах бэлэмнэнэргэ сүбэлииллэр, туттарсыы түгэннэриттэн сэгэтэллэр. Учебный подразделениелар туһунан уопсай онаҕас бар. Аны хас биирдии учебный подразделение ханнык предметтэр туттарарбытын туттаралларын кэпсээтибит уонна пороги кэпсээтибит. Старостат сүрүн сыала университет бары бакылтыаттарын, үнүстүүттэрин старосталарын түмүү. Араас сырдатар тэрийэр үлэни ыытар, аҕыйах ыйдааҕыта ХИФУ старосталарга стипендияларыгар эбии төлөөһүнү суох гыммыта. Онуоха старостат көҕүлээһининэн устудьуоннар идэлээх сойуустара үп көрөн старостаҕа төлөбүр төннөрүллүбүтэ. Староста кини бастакы очерет лидер. Бээтин группатын тарда сылдьыахтаах, үөрэҕин көрүөхтээх, бэйэтэ холобур буолуохтаах группатыгар. Үчүгэй үөрэхтээх, араас тэрээһиннэргэ кыттан, бэйэтэ үлэлэһэн үчүгэйдик, биһини кытта эмиэ үлэлэһэн. Уопсайынан бэлиэтээн эттэххэ, университет үрдүнэн 700-тэн тахса староста үлэлиир. Кинилэри түмэр, үлэлэрин судургутар сыалынан салайтаран 60 устудьуон старосталар түмсүүлэригэр актыбыыстыыр. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Кини ырыалара аҕыс сыллартан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри уостан түспэккэ ылланаллар. Виктор Цой. Уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта олунньу онус күнүгэр. Бу эрэ киэһэ Виктор Цой аатырбыт ырыаларын ыллыахпыт, сүгүрүйээччилэрин кытта кэпсэтиэхпит. Умнуллубат таһаарыыны көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Виктор Цой ырыаларынан уонна биэриини күндү көрөөччүлэрбит олунньу онус күнүгэр киэһэтин көтүппэккэ көрүҥ, тэҥҥэ ыллаһыҥ диэн эһигини биллэн турар ыҥырабыт. Улуускут нэһилиэккэ сонунун эһиги сайыл өстиэхэ түнсө WhatsApp-ыт нүмергэр 894 279 сүүрбэккэ 62 диэн нүмергэ туох ханнык тэрээһиннэр буолаллары итиэннэ чугас дьоҥҥутугар истиҥ тыллаах эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ. Бириэмэ көһүннэҕинэ биллэн турар биһиги илдьиккитин ааҕан тиэрдиэхпит. Төрөөбүт күннээх киһини биэрии бүтүн эҕэрдэлээн кыратык да буоллар дьоллуохпут диэн этэбит, эрэннэрэбит. Күндү доҕоттортон билигин тыйыс бу дойдубутугар биллэн турар киһи куурката, соно үчүгэй хаачыстыбалаах халыҥ буоллаҕына эрэ оттон киһи бу кыстыгы тэҥҥэ туоруур. Маны оттон ыһыллата хаачыстыбалаах соннор ыараан иһэллэр, хаачыстыбалаах куркалар ыараан иһэллэр ыаналара. Маны оттон билигин бу күннэргэ нордическай быыстапка диэн буола турар, онно сон курка арааһа бар. Ол туһунан билигин салгыы кэлэр сюжетка билсиэҕэ. Кэнники кэмҥэ арҕааҥҥы хампаанньалар Арассыыйа рыногыттан тахсыталаан атыыларын тохтоторго күһэлиннилэр. Ол кэмтэн ыла номнуо элбэх араас атыы-эргиэн тэрилтэтэ сабылынна. Сыана уларыйар кэмигэр импортердар союзтара хампаанньа табыгастаах суолу тобулан, атыылааччыттан көнөтүк, чэпчэки сыанаҕа хаачыстыбалаах табаары атыылыыр соруктаах нордическай быыстапканы тэрийэн ыытар. Тас таҥаһы атыылыыр дьаарбаҥка Петр Алексеев аатынан уулусса 62 нүөмэрдээх дьиэтигэр Алмаас атыы-эргиэн киинигэр уонна Поярков аатынан уулусса 6 нүөмэрдээх дьиэтигэр Рио атыы-эргиэн киинигэр олунньу 5 күнүгэр диэри сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир. Компания «Союз импортеров» не ищет посредников, а работает напрямую. И завозит товар в Россию крупным оптом из стран Скандинавии, а также Северной Америки. Такие пуховики, как Канада Гус, Лухта и Максмара она завозит сейчас через дружественные страны, избегая процента отчисления западным правообладателям. За счет чего вещи, любимые бренды, да, становятся бюджетнее в цене для покупателя. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куоракка икки сиринэн атыылыы турар. Манна күһүн уонна кыһын кэтэргэ таҥас эгэлгэтэ баар. Норвежскай уонна финскай пуховиктар, шведскай паркалар уонна дубленкалар, тирии куркалар. Атыыланар таҥастар биһиги кыһыммытыгар аналлаахтар. Биэһэн кыраадыс тымныыны тулуйумтуолар. Скандинавия хаачыстыбатынан уонна табыгастаах таҥаһынан аатырарын, онно эбии биһиги дойдубутун кытта климатынан майгыннаһарын бары бэркэ диэн билэбит. Маны таһынан табаар арааһын булуохха сөп. Норвегия уонна Германия пуховиктара, Канада аатырбыт аляскалара, финскэй дубленкалар, тирии соннор уонна да атыттар бааллар. Кыһыҥҥы тымныыны тулуйар пух перо, биопух, бөрбөлүүт түтүнэн оҥоһуллубут тигии соннор үгүс дьон биһирэбилин ылаллар. Сыаналара үчүгэй, уонна үчүгэй скидка оҥороллор уонна өссө миэхэ ол прайс листэрэ это туох эрэ рекламнай туохтарын биэрбиттэрин иһин 2 тыһыынча көҕүрүүр диэн этэ, ол иһин 2 тыһыынчаны эмиэ көҕүрэттилэр. Бу кэтэн турар соммун атыылаһарга сананным. Наһаа сөбүлээтим, сылааһа уонна матырыйаала үчүгэйэ биллэр. Манна туох диэн эбэн этиэхпиний? Сөбүлээтим, ыллым. Билигин санаан кэлбитим, хаһан эрэ бу маҕаһыынтан өссө биир сон атыыласпыт эбиппин. Эмискэ өйдөөн кэлэн соһуйдум ээ. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун икки аадырыска кэтэһэр. Ленин уулуссатын 14-үс нүөмэрдээх дьиэтигэр уонна Поярков аатынан уулусса алтыс нүөмэрдээх дьиэтигэр Рио атыы-эргиэн киинигэр олунньу сэттэ күнүттэн 12 күнүгэр диэри 10-тан киэһэ 8 чааска диэри үлэлиир. Онон күнү көрөрсөрбүт бу быыстапкаҕа тиийэн бэйэҕитигэр чугас дьоҥҥутугар, аймах билэ дьоҥҥутугар кууркалары, оннору көрүөххүтүн, тас таҥаһы көрүөххүтүн сөп буолар. Эҕэрдэ кэлэтэр харыскылаан тураммыт көрдөрөбүт, доргуччу ааҕан тиэрдэбит. Таатта улууһун олохтооҕун күн күбэй ийэни, яҕа сэбээни Слепцова Тамара Васильевнаны бүгүн төрөөбүт күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, күн сиригэр баар бары кэрэни, уһун дьоллоох олоҕу, үлэҕэ ситиһиилэри, эҕэрдэни кытта Юнатская станция коллективэ диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онон истинник эҕэрдэлиибит. Бу эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги кыттыһабыт. Салгыы өссө Таатта улууһуттан эҕэрдэ бар. Уус Тааттатыгар Таатта улууһун олорор саҥаспытын Анна Алексееваны, убайын Василий Васильевич Тарабукиннары төрөөбүт күннэринэн истинник эҕэрдэлиибит. Оҕолорго тиэннэргэ тэтиһилэринэн, тапталларынан кынаттанан, өссө даҕаны уһун үйэлэниҥ, дьоллоох-соргулаах күннэниҥ диэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу курдук эҕэрдэлэргитин, онуннаргытын дьоҥҥутур эргитэҕэр тиэрдин. Билигин салгы биһиги бэрт кылгас тохтолго арыахпыт. Тохтобул кэнниттэн тутатына өрөспүүбүлүкэ онуннарын күндү көрөрсөрбүт сэргээн сэҥээрин көрөөрүҥ уонна оттон студиябытыгар наука күнүнэн студиябытыгар ыалдьытык күүтэбит. Үтүө сырданнан, эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Ардай аһыылааҕы бултааһыҥҥа Амма оройуонугар наҕарааданаатылар. Бу туһунан оройуон баһылыга Степан Кузьмин иһитиннэрдэ. Ол курдук, хас биирдии бултаммыт кыылга 20 тыһыынча солкуобай көрүллүбүт. Итиэннэ сыл түмүгүнэн бастыҥ булчукка 100 тыһыынча солкуобай төлөнүөҕэ диэн эбэн эттилэр. Ньурба улууһун баһылыга эппитинэн, адьырҕалар кыыллар саҥа дьыл инниэ саҕаланыаҕыттан буулаабыттар уонна хайыы 15 төбөҕө хоромньу таһаарбыттар. Билиҥҥитэ түөрт бөрөнү сонордоһон бултаабыттар. Ааспыт сыл ахсынньыттан нэһилиэк чугаһыгар баар буолан сүүрбэччэ сылгыны тарпыттар. Тута оройуон дьаһалтата бултаммыт сиэмэххэ төбөтүгэр 10 тыһыынча солкуобай төлөнөр диэн иһитиннэрбитэ. Дьокуускай куорат эргин 600-тэн тахса дьиэни гаастааһын программатынан күөх төлөн киириэҕэ. Нэһилиэнньэ үгүс араҥата учаастак иһинээҕи гааһы киллэриигэ эбии чэпчэтиилэри туһаныахтарын сөп. Ааспыт сылга тыһыынча 600-тэн тахса ыал государствоттан өйөбүл ылан гаас ситимин киллэрбиттэрэ. Дьиэни гаастааһыҥҥа субсидия кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобай, регионнааҕы бюджеттен төлөнөр уопсай сууммата ааспыт сыл түмүгүнэн 200 миллион солкуобай куоһарда. Толуйунуулар быраабы киин ититиигэ көһөн күөх төлөгүҥҥэ холбонооччу туһаныаҕа, ону тэҥэ элбэх оҕолоох уонна кыра дохуоттаах ыаллар эмиэ хапсаллар. Бу сылга үлэ салҕанар, субсидияны холбооһуҥҥа сайаапкалары ылыы эмиэ саҕаланна диэн Саха сирин промышленноска уонна геологияҕа министрэ Максим Терещенко иһитиннэрдэ. Абилитационнай киин анал дьиэтэ суоҕуттан сылтаан сылын ахсын араас граннарга кыттан, ол үбүн дьиэ куортамныырыгар туһанар. Маныаха бу саас киин куортамын болдьоҕо ыам ыйыгар бүтээри турар, ол иһин салалта төрөппүттэри кытта бырайыактары кытары бэлэмнээтилэр. Санатабын, абилитационнай киин 2010 сылтан үлэлээн саҕалаабыта. Манна тыһыынчаннан төрөппүттэр араас консультациялары ыллылар, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору кытта логопедтар, дефилологтар уонна уйулҕа идэлээхтэрэ үлэлээллэр. Ону сэргэ эрдэ оҕолор маһы кыһыыга үөрэммиттэрэ. Киин иитиллээччилэрэ үс бөлөх араарыллан уһуйуллаллар. Хомойуох иһин тус дьиэлэрэ суох буоланнар киин граннарга кыттарга күһэллэллэр. Бу народный бюджет гранын хаччыта дьигинен бу 31 ыла ахсынньы 31-гэр бүппүтэ. Отчуоттаабыппыт. Ол кэнниттэн бу хайдаа гынан үөрэх дьылын бүтэрбит диэммит, онтон-мантан хаччы хомуйаммыт бу помещениебытын кыс-хаар ортото тахсан барбат гына 31 майга дылы уһатабыт. Онно хайда эмэ төлүүр инибит. Онтон уже кыайан ханна да барарга суох таһдьыбыт. Бу элбэх баай оборудованиелардаахпыт, специалистербит үлэлииргэ бэлэмнэр гынан баран хайдах дальше кинилэри хамнастаан үлэлиирбитин билбэппит. Бэрдьигэстээххэ Горнай улууһун уратытын, олоҕун укулаатын көрдөрөр сувенирнай бэчээт продукцияларын хото оҥоруу, батарыы тула киэҥ кэпсэтии буолла. Улууска бу эйгэ туризм сайдыытыгар сүрүн хайысханнан буолар. Санаа атастыһыытыгар айар дьоҕурдаах дьон оҥоһуктарыгар сөптөөх сыананы быһан, дохуот аахсыытын оҥорор материалларыгар чэпчэтиилэри киллэриини, бэлэм бородууксуйаны хамаҕатык атыылыыр сири уонна да атыны чопчулаатылар. Биир эрэ сиргэ муҥурдаммакка, бу бүгүҥҥү холобура мунньахпытар наһаа үчүгэйдик бу гостиницаҕа бээтин точкатын биэриэх буолла, онно уже биир точка буолла. Биир маҕаһыыҥҥа уонна биһи бэйэбит муниципальнай тэрилтэлэрбитигэр ити музейдарга, спортивнай залларга элбэх киһи мустар, ыалдьыттар кэлэр сирдэригэр эмиэ то точкалары тэрийиитигэр үлэлэһиэхпит. Уонна придорожный сервистары кытта индивидуальный предпринимателлэр кытта туспа эмиэ кэпсэтии ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Бүгүҥҥэттэн олунньу 11 күнүгэр диэри 202 дьоҕус оройуоҥҥа Хотугу сулус муус пааркаҕа муус уонна хаар оҥоһуктар күөн күрэстэстилэр. Манна уопсайа 15 команда кытынна. Саха сирин командатын таһынан Хабаровскайтан, Москваттан, Тываттан уонна Белоруссияттан кэллилэр. Быйылгы муус оҥоһукка айылҕа харыстабылын, оттон хаар оҥоһуктарга дойдуга бэриниилээх буолуу тиэмэтин арыйыахтара. Холобура, Саха сирин тыыннаах айылҕата диэн кыһыл кинигэҕэ киирбит кыыллары, ытык сирдэри ойуулуохтара. Түмүк олунньу 11 күнүгэр биллиэҕэ. Кыайыылаахтар харчынан бириэмийэни тутуохтара, ол курдук муус оҥоһукка бастаабыттар 105 тыһыынчаны, онтон хаар оҥоһук кыайыылаахтара 90 тыһыынчаны ылыахтара. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр бүгүн Дьокуускайга сарсыарда 6 чааска температура 4 градус тымныы этэ. Маныаха бу күн-дьыл туругунан сирдэтэн үөрэх управлениета Дьокуускайга Дьокуускай куорат таһынааҕы үөрэх кыһаларыгар бастакы кылаастан ахсыс кылааска дылы үөрэҕи дьиэттэн олохтуурга тиэртэ. Онон бастакыттан бэһис кыл буолбатах, бастакыттан ахсыс кылааска диэри оҕолор дьиэттэн олорон үөрэниэхтэрэ. Бүгүн олунньу ахсыс күнүгэр Россияҕа наука күнэ бэлиэтинэр диэн эттибит. Маныаха бу Россия наукатын күнэ уонна бу нэдиэлэҕэ биһи бэлиэтэн этиэҕэ баҕарыллар. Олунньу онус күнүгэр саха билиилээх учуонайа сахаттан бастакы Россия билимнэрин академиятын академига техническэй билимнэр доктордара профессор Владимир Петрович Ларионов төрөөбүтэ 15 сыла буолуоҕа. Бүгүн бу Россия наукатын күнүгэр уонна бу Владимир Петрович Ларионов үбүлүөйдээх сааһа үбүлүөйдээх сыла чугаһаабытынан биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киин генеральный директора Михаил Петрович Лебедев ыалдьыттыыр. Михаил Петрович, үтүө сарсыардана. Үтүө күнүнэн, үтүө сарсыарданан. Бастатан туран Россия наукатын күнүнэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна бу аныгы олоххо, аныгы кэмҥэ бу Россия наукатын күнэ суолтата туохханый? Биллэн турар, наука суолтата күн аайы улаатан иһэр. Биһи бу киһи аймах үөскээн олорбут историятын холобур көрдөхпүтүнэ барыта науканы кытта сибээстээх. Бары сүдү хамсааһыннар, ситиһиилэр науканы кытта сибэстээхтэр. Холобур, отто ылан көрдөхпүтүнэ оччолортон Архимед, Пифагор хоконнарын холобур онно ылынан государстволар хайдыбыттара. Онтон кэлин бу Ньютон кини курдук эмиэ биллиилээх учуонайдар арыйыылара эмиэ барыта туһаҕа барбыта. Кэлин бу биһиги улуу Россияны ылар буоллахпытына улуу Ломоносов, Менделеев хокуоннара кинилэр арыйбыт наукаҕа чыпчааллара эмиэ олоххо туһаны эрэ аҕалаллар. Бу биһиги эрэ дойдубутугар буотах аан дойдуга бардыгар. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ наука суолтата өссө олус улаатта дии саныыбын мин. Тоҕо диэтэххэ, бу аан дойдуга буола турар хамсааһыннар, уларыйыылар биһи дойдубутугар эмиэ бу уларыйыы буолар. Итини барытын науканы кытта дьүөрэлиэхпитин наада. Ону холобурдаан этиэм этэ, бу ыарахан күн түгэннэргэ биһиги бу Россия ученайдара итиннэ эмиэ улахан болҕомтону уурбуттара. Холобур, Королев, Курчатов курдук аатырбыт ученайдар арыйыылара бу бүгүн биһиги дойдубут сэбилэниилээх буоларыгар, туруктаах буоларыгар барыта ити наука хабыдыала буолар. Бүгүҥҥү күҥҥэ наукаттан эмиэ оннук түгэннэр ирдэнэллэр, онно үллиибит. Ити хайысхаларынан барытынан эмиэ наука хайдан иһэр. Михаил Петрович, это бу неделяҕа өйүүн, олунньу онус күнүгэр Владимир Петрович Ларионов төрөөбүтэ 95 сыла. Владимир Петрович эн тус бэйэҕэр бу личность буоларгар буоллун, эн тус олоххор холобура кини туох өттүнэн хабыдыаллаабытай? Картыгыттаххына. Владимир Петрович то сабыдыала миэхэ улахан диэххэ наада, олус улахан диэххэ наада, тоҕо диэтэххэ мин кини үөрэммит оскуолатын бүтэрбитим, Майа оскуолатын, Майа орто оскуолатын онно бүтэрэрбитигэр уже учителлар кэпсииллэр этэ бу наукаҕа үлэлиир биһиги үөрэнээччибит, биһиги оскуолабытын бүтэрбит эдэр киһи наукаҕа ситиһиилэнэн эрэр диэн оччолорго кэпсээбиттэрэ. Онтон мин бу Саха сиринээҕи наука филиалыгар кэлбиппэр кини институкка холбуйар, онтон дьиҥнээх дириэктэр этэ, онтон бу Саха сиринээҕи научнай киин бэрэссэдээтэлинэн талыллыбыта. Мин киниэхэ холбуйар бэрэссэдээтэлинэн, главный ученый секретаринэн үлэлээн элбэххэ үөрэммитим, элбэххэ тиксибитим, тиийбитим диэххэ наада. Владимир Петрович биллиилээх уһулуччу учуонай, кини бу арыйбыт научнай оскуолата бу биһиги тыйыс условиябытыгар бар материаллары, технологиялары арыйыыга анаабыта. Ону тэҥэ мин Владимир Петровичи кытта эмиэ элбэхтик бу тас да дойдуларга бу биһиги Россиябыт атын улуу киэҥ куораттарыгар институттарыгар сырыттахпына Владимир Петрович нар дойдутун, ламтугатын, маятын, сахатын сирин умнубат этэ нар хахабыт сирин туһугар бу наука бу ситиһиитин бу институттар биһиги коллегаларбыт чинчийиилэрин хайдах гынан биһиэхэ чугаһатабыт, республикабытын сайыннарабыт, дойдубутун сайыннарабыт диэн ис-иһиттэн оннук санаата олус күүстээх этэ. Хаҕаринааҕы наука киинэ ханнык хайысхаларынан күн бүгүн үлэлиирий уонна холобур бу кадровый политиканы кэттэххэ эдэр ыччаты бу наука эйгэтигэр угуйуу, тардыы систиэмэтигэр хайдах үлэ барар район бэрт кылгастык. Да, биллэн турар, наукаҕа учуутал баар буолуохтаах уонна үөрэнээччи баар буолуохтаах. Учуутал бэйэтин билиитин үөрэнээччитигэр биэрэр. Инньэ гынан биһиги ити өттүгэр эмиэ улахан болҕомтону уурабыт. Хайысхаларбыт эмиэ олус киэҥнэр. Эһиги билэрги курдук бу федеральнай центрга гуманитарнай, аграрнай хайысхаттан хаҕалаан космофизика, бу тас эйгэни, космоһы үөрэтэр научнай хайысхаларга тиийэ биһиги чинчийиилэрбит бараллар. Онон бу кэлэр эдэр ыччаты ити хайысхаларга барыларыгар эрдэттэн уһуйабыт, онно бэлэмниибит. Онно улахан төһүүнэн бу молодежнай лабораториялар диэн буолаллар. Бу биһиги Ил Дархаммыт поддержкатынан биһиги конкурска ылбыт научно-образовательный центр «Север» диэммитинэн ити чэрчитинэн алта молодежная лаборатория тэриллибитэ, онтон иккитэ бу биһиги центрбытыгар тэрилиннэ инньэ эдэр ыччакка болҕомтобут олус улахан. Онон Михаил Петрович түмүккэ бүгүн оттон биһи биэрибитэн туһанан бу наука эйгэтигэр сыһыаннаах, үлэлии сылдьар, үлэлээн ааспыт дьоҥҥо эргиэҕэ бэрт кылгастык эҕэрдээн этэргэр. Күндү доҕотторум, күндү биир идэлээхтэрим, коллегаларым, мин эһигини бу Россиятааҕы наука күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу наука күнэ дьигинэн олус кыраҕас бырааһынньык буолбатах. Бу олус сүдү, киэҥ далааһыннаах тэрээһин буолар. Тоҕо диэтэххэ наука туох баар бары эйгэни барытын хабар. Инньэ гынан мин эһиэхэ бүгүн бу түгэнинэн туһанан, бырааһынньыгынан туһанан бары чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар, наукаҕа ситиһиилээх буоларгытыгар барыны баҕарабын. Махтал Михаил Петрович, бүгүн сарсыарда кэлэн бу бэлиэ күҥҥэ билиэн булан, бу наука күнүн суолтатын туһунан көрөөччүлэрбитигэр тус бэйэбэр кыратык эппиккэр, сырдаппыккар, оннуттан эйигинэн эрэйдээн наукаҕа сыһыаннаах туох баар дьону, кэлиэгэлэргин ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, Муома хонуутугар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго төрүт тылларын эбэн тылы үөрэтэллэр эбит. Бу туһунан биир идэлээхтэрбит Муоматааҕы сырыыларгар устубуттар. Ол туһунан билигин салгыы кэлэр сюжетка көрөбүт. Муома улууһун Сказка оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ эбээннии саҥаран чугдаараллар. Уһуйаан үлэһиттэрэ оҕолорго Эбээн тылын үөрэтиигэ маҥнайгы хардыыларын оҥорбуттара номнуо иккис сылыгар барда. Эбээн норуотун тылын-өһүн, ырыатын, оонньуу, уруһуй, аппликация нөҥүө билиһиннэрэргэ бары кыахтарын түмэллэр. Ону таһынан өбүгэлэрин култууратын, төрүт үгэстэрин, астарын-таҥастарын билиһиннэрэргэ үгүс болҕомтону уураллар. Кырачааннар сүрүн тыллары, уоҥҥа диэри ахсааны, бэйэни билиһиннэриини оскуолаҕа киирэллэригэр билэр буолалларын ситиһэри былаанныыллар. Баҕарар, эбээн төрүттээх оҕолору ылаһатыыбыт. Конечно, бу туохпут биһи хонуу бөһүөлэгэр саҥарана ситиллэр аҕыйахтар, тарбахха ааҕыллар дьоннор. Аха, ону кинилэри кинилэри кытта оттон биһигити бырааһынньыктарга көрсөбүт, бырааһынньыктарбытын ыҥырабыт. Барытыгар туох бар конкурстарга, тэриллиилэргэ барыларыгар кыттыыны ылан иһэбит. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго эбээн тылын үөрэтиини уһуйаан үлэһиттэрэ уонна төрөппүттэр бүччүм баҕаларын, өйдөрүн-санааларын түмэн олоххо киллэрдилэр. Уһуйаан иитээччилэрэ кэлэр кэнчээри ыччат төрүт тылын салгыырын, кырачааннар эбээн омук олоҕун эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэн улааталларын сыал-сорук оҥостон үлэлииллэр. Ол эрээри төрүт тылы үөрэтэргэ методическай босуобуйалар суохтара кэккэ кыһалҕалары үөскэтэр. Куруһуок салайааччыта Зульфия Саввина олохтоох матырыйаалларга олоҕуран авторскай бырагыраамма оҥорон оҕолору үөрэтэр. Саха сирин төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын уһуйаан саастаах оҕолорго үөрэтэр анал босуобуйалар тахсаллара буоллар диэн Зульфия Николаевна баҕа санаалаах. Бэйэм араас кинигэни көрөбүн сөп. Ити ырыаларбар, например, Бокова Кингтэ туттабын, Нулгэнэк, ити Василий Дмитриевич хоһоннорун хайыыбын ылынан кыттарбытыгар кружковой занятияларга. Он ити тыл, главный кини ааттарын, саастарын, бигэрбэву, бианганеву диэби курдук тыллары пока предложениялары оҥоро сылдьаллар. Оччоҕуна быйыл маҥнайгы выпуск буолар буолла Маҥнайгы выпуск буолар быйылгы, аха. Эвенское именно ознакомление. Иитээччилэр эбээннии толкуйдуур оҕо улаатан тахсарын туһугар кырачааннары үҥкүү, ырыа нөҥүө далааһыннаахтык дьарыктыыллар. Оҕолор өбүгэлэрин тылын, сиэрин-туомун үөрэтиигэ интэриэстээхтэр уонна ылынымтыалар диэн бэлиэтииллэр. Тос-тос тиилкан, имада ойулкан, хунду куҥаду, аничаби эмурден, один какан. Түөрдэн иитиллээччилээх уһуйаан саҥа дьиэтэ суох буолан биллэн турар, оҕо иитиллэр, сайдар эйгэтин тэрийэргэ уустуктардаах. Урукку балыыһаны өрөмүөннээн, сөргүтэн, дьиэлэнэн олороллор. Группаларбыт иһэ кыралар. Онтон площадь, конечно, улахан эбитэ буолан аһа буолуо этэ. Туспа ыытарбытыгар. Уһуйаан үлэһиттэрэ оҕоҕо кыра сааһыттан төрүт тылы үөрэтиигэ, эбээн тылын харыстааһыҥҥа, инникитин ыаллыы сытар атын улуустары кытта билсэр, бииргэ үлэлэһэр баҕа санаалаахтар. Оччоҕо бу суолталаах дьыала үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа диэн эрэнэллэр. Иитиллээччилэр өбүгэ тылынан холкутук саҥарыахтара, эбээннии ырыаны-тойугу оройуттан тутуохтара турдаҕа. Сардаана Худогизова, Наталья Сметанина, Александр Жуков, Муома, Дьокуускай. Ити курдук Муома хонуутугар үөрэх салаатыгар эбии инник төрүт тылы эбэн үөрэтэллэр, ол туһунан хонуннары көрдүгүт иһиттигит. Айылҕаттан айдарыылаах отоһут Махсыым уонна Илбииһит Дэлэгэй Ымыычаан туһунан салгыы Сунтаардаҕа студия бэлэмнээбит материалларын көрүөҕүҥ. Дьикти кэм кэллэ. Аан дойду атыйахтыы айманар кэмигэр. Хаһыын эрэ, ханнык эрэ кэмҥэ үтүрүллүбүт, хам тутуллубут, айылҕаттан ураты этиттэриилээхтэр, ойууттар удаҕаттар, норуот эмчиттэрэ, отоһуттар, көрбүөччүлэр, биһиэхэ саха айыы дьонугар көмөҕө элбээтилэр быһыыта. Айылҕа, сир-дойду барыта уларыйар дьикти кэмигэр күннэтэ үөһэттэн этиттэриилээх, өбүгэттэн утумнаах, айылҕалаах дьон элбээн иһэллэрин бэйэҕит да бэлиэтии көрбүккүт буолуо. Ол курдук биир дойдулаахтарым. Билигин элбэх дьону хара дьайдартан, ынырык ыарыылартан быыһыыр абырыыр отоһут Махсыымы уонна илбииһит Дэлэгэй Ымыычааны билиһиннэрэбин. Махсыым Макаров Элгээйиттэн төрүттээх отоһут, эмчит, кини оҕо сылдьан тустуук бэрдэ. Үөрэх арааһын баһылаата гынан баран, отоһут идэннэн хайысхаларын айылҕата эрдэттэн этиппит. Билигин кырдьыктыын аһаа элбээтибит, эмиэ үчүгэй курдук. Толорун эмиэ туохтардаах. Онно эмиэ туспа эмиэ үөрэх, билии наада эмиэ. Элбэҕи билиэххэ, хаҥаттан хаҥа билии кэлэ турар. Ону кытта тэҥҥэ эмиэ хаамсан хаҥа билиилэр ыллан иһиэххэ наада. Усаа билиниктен хаамай хаамай туонан туохха сүөххэ тобук сүөхтэригэр хилгегин хилгелигин хайыырыгар уонна хаан убатар хаана тэҥнээн уонна хас киһи били мэйиитигэр мэйиитигин мэйиитин тымырдарын үчүгэйдик ыраардан хайыыр төбөгөр ытытын убусайынан туох тымырдары үчүгэйдик ыраастаан хымдатан хаан эргиирин тэҥниир олобура дабыл инде таккы булаана тэҥниир түспүт булаана тэҥниир ону уоссаны диһэр таккана туох туох элбэх эбит күүстэ биэрэр не биэрэр киһини улаханнык чөлүгэр киллэрэр ол курдук быыргын бүөргэр туох элбэх эмиэ Халгыы ханнык оттор бааллар бу крапива бу крапиваны эмиэ ынырык үчүгэй холобур мин энергиябын бэйэм иһэн хаан ыраастыр үчүгэйдик Махсыым уһуйааччыларынан Тэриһи, Амма баҕатыттан Владимир Ильич Захаровы уонна Сунтаар Кэлистээҕиттэн Балантыына Карл Григорьевтар дьиэ кэргэттэрин астына ааттыыр. Кинилэр бу идэни баһылыырыгар сүрүн олук буолан Махсыым билигин отунан-маһынан олус элбэх киһини эмтиир, томтуур, ыраастыыр, арчылыыр. Турук ыраас, ыраас Киһи өйүнэн ыраас буолар да оччоннон киһи бэйэтин булара түргэтиир эбит. Киһи ыраас буоллунар өй-санаа бэйэлэрин ыраастанан, чэбдигирэн оннуларын буллахтарына киһи бэйэлэ харыстанар ньыматын бэйэтэ булар эбит. Эмтэнэр да кыахтаах киһи бэйэтэ. Оннук диэн холобура мин абаҕалыыбын. Бэйэм билэрбинэн. Ньукулай Ымычаана Хадантан төрүттээх, Сунтаарга олорор Дэлэгэй диэн сүрэхтэнин илиитин сылаанан угуттаан эмтиир илбииһит идэтинэн суоппар. Удьуоругар икки өттүттэн айылҕаттан айдырыылаах дьоннордоох буоламмын утумнанан маннык эмчит буоларга тиийдим диэн санаатын үллэстэр. Түөрт дьоҥҥор аһыллыбытыҥ дииллэр. Гынан баран бэйэм улаханын билбэккэ сылдьыбытым. Онтон түөрт сылын ырааттыгар бу балаҕан олугун оҥороммун буор куттарбытым. Тоҕоло балаҕан тутар санаа киирбитэ онон бэйэм да билбэппин оннук туттар туттуохтаахпын дии ол балаҕан ырдаасыктатаммын маһын бэлэмнээн игин хайыһдьыбытым чэ түөрт почти түөрт сылы быһа тутулунна буоллаҕын онтон эһиилигэр ол Ирина Кузьминична Тигэрэ Өрүүнэ диэн кырдьаҕас күүстээх эмчит эмээххин баар куоракка онно ол көрдөрө бар сылдьан ол кытта билсиһэммитчэ онтон хаҕылаабыппыт кини аспыта диэххэ Истэрэ, хондуруостара тымныйыттан, тымныйыыларыттан, чүөчэлэр женскэй өттүлэринэн тымныйыылара, улахан тымныылар ойоҕостотууну интин тутан холобура эмтиибин. Дэлэгэй уһуйааччыта Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Тигэр Өрүүнэ. Өрүүнэ Ньукулай үс сыл аннараа өттүгэр илиитигэр күүстээҕин бэлиэтии көрөн, уһуйан, Москваҕа Арассыыйа ааттаах эмчиттэрин кэнгириэһигэр кытта илдьэ бара сылдьан кинигэҕэ киирдэ. Кэлэн оттон ыарахан түгэттэргэ кэлэн манна ыраастаныыны баран бэйэҕин этэн аһыллан кэлэн эмтэттэрэн биһини булан эмки улаханнык олорон албакка эрдэ кэлэн биһини булан иҥин бэйэлэрин көрүнэ сырыттахта үчүгэй буолла ыраастанан Уолаттар иккиэ буолан үлээтэхтэринэ өссө өрүүнэлэрэ аттыгар буоллаҕына, Араас ыарыылаахтары эмтээн, абыраан, арчылаан, киһи хара оҥороллор. Ол оннук айылҕаттан ураты айдарыылаах дьон биһи аттыбытыгар үөскээн, элбэх киһи санаа баттыга буола сылдьыбыттарын чэпчэтэллэр, куһаҕан ыарыыны, дьаҥы-дьайы үргүтэн, суох оҥорон, хараҕа арыйаллар, чэбдик оҥороллор. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулаана Горохова, Кобельян Вячеслав Борисов. Сунтаардаҕа биирдэлээхтэрбит бэлэмнээн ыппыт материалларын бүгүн сырды көрдөрөн астыбыт. Күнү доҕотторуттан саҥа сылы, саҥа сылга биллэн турар саҥа сылы көрсө, саҥа сылы саҕалаан, саҥа пособиелар, саҥа көмө миэрэлэр бу дьиэ кэргэҥҥэнэн киирэллэр. Маныаха оттон бу сир учаастагар уочаракка турар дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бу уочаратын күүппэккэ эрэ кини харчыннан ылыан сөп буолла. Бу туһунан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит, туох ханнык документар наадалар уонна хайдах быһыылаах буолуохтаах, туох ханнык хааччахтааҕый, ол туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ. Мин документарим киин сүрүн специалиһа Александр Терентьев. Александр Тюхасырдан. Тюхасырдан. Дьэ бу саҥа программа туһунан сиһилии бу мин документарим кииҥҥэ хаһаҥҥыттан бары, онуттан хайда быһыылаахтык үлэлиир? Үтүө сынна күндү көрөөччүлэр, бу төлөбүр биһиэхэ бу дьылтан киирдэ. Ол курдук аата буоллаҕына, үс оҕолоох эбэтэр үстэн элбэх оҕолоох ыалларга сир босхо көрүллэрин оннугар биир кэмнээх 200 тыһыынча төлөбүр диэн ааттанар. Бу төлөбүрү оттон үс оҕолоох эбэтэр үстэн элбэх оҕолоох ыаллар өскөтүн сир ылыытыгар уочаракка турбут буоллахтарына туһаныахтарын сөп. Туохха туһаныахтарын сөп? Туһаныахтарын сөп бес көрүҥҥэ. Хаччынан ылыахпытын сөп диэн ыйыталлар ол. Уу хаччынан ылыллыбат. Маны боростуойдук өйдөтөн этэр буоллахха бу материнский капитал курдук материнскай капиталга майгынныыр сертификат курдук сертификат курдук аха 200 тыһыынчаны ол курдук бес көрүҥҥэ туһаныахха сөп бастакы талыллаҕына өскөтүн ипотечный кредит ылбыт буоллахтарына ол ипотечный кредит сабыытыгар ытыахха сөп иккиһинэн буоллаҕына ипотечный кредит ыларга бастакы төлөбүр быһыытынан туһаныахха сөп нууччалыы буллаха первоначальный взнос диэн үсүһүнэн буоллаҕына өскөтүн бу атыылаһыы договорунан помещение эбэтэр олорор дьиэ атласпыт буоллахтарына онно ыытыахтарын сөп бу атыылааччы счетугар уонна төрдүһүнэн буоллаҕына өскөтүн долевое участие диэн бар ол курдук бу квартира тутутугар долевое участие кыттыспыт буоллахтарына тутар тэрилтэҕэ эмиэ ыытыахтарын сөп ону таһынан бэһис көрүҥмүт буоллаҕына бу чааһынай дьиэ тутуутугар бэйэлэрин күүстэринэн туттууга эбэтэр тутар компанияҕа көмөтүнэн туттууга эмиэ ыытыахха сөп. Аны туран дьиэ атлаһыытыгар, дьиэ туттуутугар, холобура, республика таһыгар атын эргиэҥҥэ туттар буоллахпына, ылар буоллахпына, ол хапсыан сөп да? Хоох бу тутуллар эбэтэр атлаһаллар дьиэ бу биһиги республикабытыгар эрэ баар буолуохтаах хайаан даҕаны. Оттон холобура оҕо төрөөһүнэ, холобура бу сылга төрөөбүт буоллаҕына, холобура дьиэ кэргэн үһүс оҕото бу 2020 сылга төрөөбүт буоллаҕына, инньэ усаны хайдах барар бэрээдэгэ? Тон сүрүн ирдэбилэ диэн буоллаҕына бу төрөп дьиэ кэргэн хайаан даҕаны уочаракка турбут буолуохтаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн быһыытынан. Ол эрээри оҕо хаһан төрөөбүтэ, үһүс оҕо хаһан төрөөбүтэ оруолу оонньообот. Оруолу оонньообот. Бу сүрүн ирдэбил хайаан даҕаны уочаракка турбут буолуохтаах. Уочаракка турбакка эрэ холобура Уочаракка турбакка ата кыайан манан туһанар кыахтара. Аны туран туох ханнык биллэн турар дөкүмүннэр ирдэнэллэрий, хайда быһыылаахтык? Сүрүн дөкүмүннэр бу уочаракка турбут киһи төрөппүт паспора, кини снился. Ону таһынан бу ханнык сыалга ыытарыттан тутулуктанан эмиэ докуменнар эбиирдэнэллэр. Ол курдук ипотека, ипотечный кредит хабытыгар туһанар буолла кредитный договор, бантан кредитортан справка, бу төһө төлөбүр хаалбытын туһунан, ону таһынан атлыһыыга туттар буоллаҕына бу атлыһыы туһунан договор, бастакы төлөбүр быһыытынан кредитка туһанар буоллаҕына эмиэ кредитный договор ирдэнэр хайаан даҕаны. Ону таһынан бу долевое участие ыытар буоллаҕа договор долевое участие хайаан даҕаны. Уонна бу атыылаһыыга ыытар буоллаҕына атыылааччы киһиттэн расписка ду эбэтэр туох справка ду бу миэхэ бачча төлөбүр суммата хаалла диэн. Ону таһынан тутууга ыытар буоллаҕына бу тутааччы тэрилтэттэн договор строительного подряда нууччалыы этэр буоллахха уонна бэйэтин күүһүнэн туттар буоллаҕына бу тутуу материалын атласпытын туһунан договор эбэтэр туох эрэ ону туоһулуур документ. Чектеригин Чектеригин. МФЦга итиэн билсиэхтэрин сөп, итиэн оттон өссө ханнык туохтарга? Биһи ити документы кумааҕынан биһи центрда кэлэн биэриэхтэрэ, биһи кинилэрбитигэр эбэтэр электронно эмиэ биэриэххэ сөп. Электронно бэриллэр буоллаҕына бу биһиги хахэринээҕи региональнай Порталбытыгар eyakutia.ru диэн аадырыһынан биэриэхтэрэ. Сөп. Онон күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, өскөтүн бу эһиги элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолларгыт, уочараты күүппэккэ эрэ, бу курдук оттон уу хачынан буолбаккар сертификат быһыытынан ылыаххытын сөп буолар. Онон мин дөкүмүннэрим элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ тиийэн билсиҥ, туох хайда быһыылаахтык ирдэбиллэри, наадалары, дөкүмүөн, справка, ону эһиэхэ сиһилии специалистар кэпсээн биэриэхтэрэ. Махтанабыт, бүгүн хастарда кэлэн сиһилии оттон бу быһааран биэрбиккитигэр, этиһилээх, айымньылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги рекламаҕа тохтубут, тохтобул, ол кэнниттэн саҥа чааһы көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданнан биһиги тэбигэ ол. Үүнэр күҥүт үтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстаннын кэлэр кэммит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун күндү мааны көрөөччүлэрбит, ыраахтан-чугастан бүгүн сарсыарда саха телевидениетин холбоон саҥа күнү тэҥҥэ саҕалыы, саҥа күн биэриини көрөргүтүгэр истинник ис сүрэхтэн махтанабыт, оннуттан салгыы биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн этэбит. Биэрибит маҥнайгы түһүмэҕэ бастакы чааһа бэрт түргэнник элэҥнээн ааста. Үгүһү, саҥаны-сонуну билбиккит, истибиккит буолуо диэн эрэнэн туран салгыы биэрибитин тэтимин ыһыктыбакка, ыыппакка тиэрдэн этэн иһэбит. Биһи быһа бииргэ үлэлиибит. WhatsApp нүмерэ санатыах тустаахпын 8 94 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги сонуннаргытын күүтэбит, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин онон үллэстээриҥ. Билигин салгыы саҥа чааска биллэн турар биһиги бүгүн сарсыарда итиэннэ күнүһүн өрөспүүбүлүкэҕэ күн-дьыл туругун билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтэн көрөр киин сайтта иһитиннэриитин болҕойон истиҥ доргуччааҕым. Сарсыарда бүгүн 6 чааска киин улуустарга температура 4,9 градус тымныы күнүһүн 4,3 градус буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура бүгүн сарсыардатын 5,4 күнүһүн 4,4 градус тымныы. Өрөспүүбүлүкэбит соҕуруу улуустарыгар температура сарсыарда 36 күнүһүн 28 градус буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 4,8 күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 4,9 күнүһүн 4,5, арҕаа улуустарга температура сарсыарда 39 күнүһүн 32. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 5,2 күнүһүн 4,4. Дьааҥыга температура сарсыарда 5,1 күнүһүн 4,8. Хотугулуу арҕаа улуустары ылан көрдөххө, сарсыарда онно 4,7 күнүһүн 4,1 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда температура 4,8 градус тымныы, алгын баттаҕын 762 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар биллэн турар туманнаах, сөкүүндэҕэ 1-2 метр түргэннээх уларыйар тыаллаах. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 38 4 градус тымныы буолла диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Уонна бүгүн Дьокуускай куоракка, Дьокуускай таһынааҕы нэһилиэктэргэ бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолор үөрэммэттэр, дьиэттэн, тэйиччиттэн олорон үөрэнэри олохтоон диэн иһитиннэрии этэллэр. Онон бу тымныыга дьиэттэн олорон оҕолор үөрэнниннэр, чөл чэгиэн эрэ сырытыннар, тоҥмотуннар диэн этиэҕи баҕарыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардаттан сырдык санаа эһигини арыаллаатын, үөрүү кыыма үүммүт күндүн сүрэх хайа сандаардын, бэйэ-бэйэҕэ доруобуйаны баҕаран өссө төгүл булаһабыт. Уонна билигин салгыы эһиэхэ өрөспүүбүлүкэ сонуннарын билиһиннэрэн туран көрдөрөбүт. Үтүө сарсыарданан, эһиги Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын көрөҕүт эфиргэ Алексей Степанов. Движение первых Россияны кытта бииргэ Саха сирэ дойду регионнарын кытта бастакыннан Дьокуускай куоракка бастакы нүөмэрдээх Движение первых диэн ыччаттар бүтүн Россиятааҕы уопсастыбаннай государственнай хамсааһыннара аһылынна. Холбоһук бары ыччат уонна оҕо хамсааһыннарын уонна дойдуну холбуур. Ол иһигэр Юная армия, Большая перемена уонна Российское движение школьников хамсааһыннара киирдилэр. Хамсааһын сүрүн сыала уопсастыба бүтүннүү ситиһиилээх, актыыбынай иитии үөрэтии өттүгэр итиэннэ сайдыытыгар бэйэ кылаатын киллэрии буолар. Билигин республикаҕа 100-тэн тахса бастакы сүһүөх 14 муниципальнай оройуоннарыгар, оскуолаларга, орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар үлэлиир. Сүрүн сыала-соруга диэн бу оҕону, ыччаты биир кэлим иитии былааныгар киллэрэн, кинилэргэ сөптөөх устуганы биһиги тэрийиэхтээхпит диэн. Бу оҕолор оскуола оҕолоро буолбакка, манна орто үөрэх кыһаларын студеннара, онно оскуолаҕа эрэ буолбакка, эбии үөрэхтэһин тэрилтэлэригэр, бу культура, спорт тэрилтэлэригэр, ол эбэтэр ДЮСШ-ларга, бу культура тэрилтэлэригэр, оҕо искусствотын дьиэлэригэр эмиэ тэриллиэхтээхтэр диэн. Онтон сүрүн сыала бу оҕолору барыларын кинилэри биир сыалга түмээһин диэн буолар. Саас муус устарга быраастар бөлөхтөрө Булуҥ оройуонугар үлэлиэхтэрэ. Көһө сылдьар быраастар ыарыһахтары телемедицина көмөнүтүнэн доруобуйаларын көрүөхтэрэ. Билигин мобильнай биригээдэлэр Аллара, Орто Халыма уонна Усуйаана оройуоннарыгар үлэлииллэр. Муус устар бүтүөр диэри быраастар Арктика уустук сэлиэнньэтин олохтоохторун көрүөхтээхтэр. Маннык бырайыак Арктика улуустарыгар сылы эргиччи анал медицинскэй көмөннөн хааччыйыаҕа. Прометей түөлбэтигэр саҥа үлэҕэ киириэхтээх оскуолаҕа муус устар маҥнайгы күнүттэн сурутуу саҕаланар. Бу туһунан киин куорат үөрэх управлениетын начальнига Мария Петрова иһитиннэрдэ. Ол курдук, саҥа кыбаарталга 39 нүөмэрдээх Шарин аатынан оскуолаҕа алын сүһүөх уонна үрдүкү сүһүөх үөрэнээччилэригэр сурутуу саҕаланар. Оскуолаҕа төрөппүттэр баҕаларынан саха уонна нуучча тыллаах кылаастара баар буолуохтара. Билигин ситэрии үлэтэ ыытылла турар, итиэннэ аадырыстарынан чуолкайдааһын үлэтэ кулун тутар 15 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Оскуола аанын балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр арыйыаҕа. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума профессиональнай программаҕа хапсан үөрэх тэрилтэтигэр 100 мөлүйүөн солкуобайы көрбүттэр. Маныаха техникум биир сыл иһигэр үгүс үлэни, ол иһигэр хапытаалынай өрөмүөнү ыытта. Итиэннэ хас да оборудованиенынан аҕалан туруордулар. Холобура, механик идэтигэр үөрэнэр устудьуоннар тыраахтары ыыта үөрэнэллэр. Гидравлика ымпыгын-чымпыгын билэллэр. Онтон ветеринардар ынаҕы сиэмэлииргэ, төрөтөргө сатабылларын эрчийэллэр. Маны сэргэ аныгы сайдыыны баттаһа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар киирбит оборудованиены үлэтэргэ, онно онно аналлаах анал программаны суруйарга уһуйуллаллар. Онон устудьуоннар практическай билиилэрин таһыма өссө үрдээн, техникуму бүтэрэн баралларыгар толору бэлэмнээх буолуохтара. Будущем техник-механик идэтин ылабын. Оттон тракторга кыра эрдэхпиттэн олоробун. Ол иһин уонна хоччотуга оһох, устуга оһохтук ыытабын. Оттон бу тренажер 12-21 базатыгар барыта дьиҥнээх курдук үлэлиир. Барыта прибора иһинэ буола хорутаан, хайыы вождениелыын ураты иһинэн. Саха сирин тыйыс айылҕатыгар кыстыы көтөрдөргө анаан «Подкорми птиц» диэн ааттаах оскуола оҕолоругар акция Бүлүү куоратыгар ыытылынна. Аҕыйах сыллааҕыта анал дендропарк Хомустаах култуурунай этнографическай комплекска арыллыбыта. Быйыл акция онно да ыытылынна. Гаврил Чиряев аатынан орто оскуола оҕолоро төрөппүттэринээн уонна учууталларынаан чыычаахтарга анаан оҥоһуллубут уйалары тутан, туруоран, кэһиилээх кэлэн көтөрдөрү аһаттылар. Манна бэнэттэххэ, маннык тэрээһин сыллата кыһын эрэ буолбакка, дьыл араас кэмигэр оҕолор көҕүлээһиннэринэн ыытыллар. Акция дьиэ кэргэни түмүүгэ, оҕолор айылҕаны харыстыы, таптыы үөрэнэллэригэр, көтөрдөр араас көрүҥнэрин чинчийиигэ, үөрэтиигэ туһаайыллан ыытыллар. Улус уонна оскуола иһинэн тэриллэр экологическай акция «Подкорми птиц» диэннэ кыттыбыт биһи бэйэбит араас экологическай материалтан онорбут кормушкарбытын Ыйыы дендропаркаҕа кэллибит. Кормушкарбыт кыра чычаахтарга. Анан аны холбуттара биһи чычаахтары кэтэн көрөрбүтүн наһаа сөбүлүүбүт. Мантан саас оскуола иһинэн естественный цикл неделятын чэрчитинэн буолар тэрээһиннэргэ активнай кыттыыны ылыахпыт. Манан сарсыардааҥы таһаарыыны түмүктүүбүн, чэгиэн буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыытабыт. Бүгүн күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ эһиэхэ эһиги чугас дьоҥҥутугар утары бэлэх ууннун диэн этэбит баҕарабыт. Күн устата саха телевидениетин көрүҥ истиҥ сэргээҥ, эһиэхэ анаан биһи режиссердарбыт, редактордарбыт күннэтин тириһинэ биэриилэри таҥан таһаараллар, ону көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабын. Бу чааска биһиэхэ ыалдьыттар баар буолуохтара, кинилэр тустарынан бэрт кылгастык сэгэтэн эрдэтинэ кэпсиэхпин, билиһиннэриэхпин, ыҥырыахпын баҕарабын. Быйыл тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктор Георгий Павлович Коротов төрөөбүтэ 110 сылын бэлиэтиир. Кини саха омук төрүт баайын саха ынаҕын үөрэппитэ, кэлин кини үөрэнээччилэр саха ынаҕа сүппэтин туһугар үгүс үлэни ыыталлар. Бу тиэмэҕэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Итиэн оттон бу наука доктора Георгий Коротов төрөөбүт 110 сылыгар Россия Министориен паркаҕа бүгүҥҥэтин улахан тэрээһин буолар. Ол туһунан кэпсиэхтэр ардатыахтар, ону кэпситини бу чааска көтүппэккэ көрөрүн диэн ыҥырабыт. Итиэннэ бүгүн сэрэдэ күн өрүү буоларын курдук юрист сүбэтэ диэн рубрикабыт биэриибит паар буолуоҕа. Тихон Дальбиновта бүгүн биһиэхэ кэлэн прописка туһунан кэпсиэҕэ. Биллэн турартан киһи бу кварплататын иин төлүүрүгэр дьиэтигэр хас киһи пропискаламмытынан олохтонон төлүүр. Маныхоттон үгүс мөккүөрдэр бааллар. Ол онно хоруйдары бүгүн истиэхпит диэн эрэнэн туран Тихон Дальбинотова күүтэбит. Онон эһиги баҕар бу бырапыыска чааһыгар ыйытыылаах буолларгыт WhatsApp-ытыгар ыйытыыларгытын эрдэтинэ суруйа олорор. Билигин салгыы күндү көрөшлөрбүт гороскобу көрүөххэйин. Хой, барытын быраҕан туран бириэмэҕин бэйэҕэр эрэ аныыр кэмиҥ кэллэ. Кэнники кэмҥэ күлбэт-үөрбэт турукка киирэ сылдьаҕын. Ол барыта эйигин ис-искиттэн кыйаханнарар. Бүгүн санаа көтөҕөр эйгэҕин оҥосторгун былааннан. Оҕус, бүгүҥҥү күннээххэ эн муҥур өстөөҕүҥ санньыйыы, ону кыайар арыый уустук буолуох курдук. Ол эрээри эн сүргэни көтөҕөр күүһүҥ туохха да бэриммэт. Игирэлэр, таптыыр чугас дьоннооххун умнума, кэлин тиһэҕэр бэйэҥ умнуга хаалыаххын сөп. Үтүө-мааны тыллар хайа да киһини кыайыыга кынаттыыр күүстээхтэр. Араак, кыаххын учуоттаммакка бэйэҥ бэйэҕэр кыһалҕалары үөскэтиэххин сөп. Хата чугас дьонуҥ эйиэхэ көмөлөһөргө бэлэмнэр. Уоскуйа түс, эн да кыттыгаһа суох үлэҥ улахан аҥаара үмүрүйбүтэ эрэ баар буолуоҕа. Хахай, бүгүн быһаарыныы ылынаргар сүрэҕиҥ тугу этэрин истимэ, суоттаан-учуоттаан, толкуйдаан таһаарарыҥ ордук буолуоҕа. Интуиция диэн тылы бу күннэргэ умнарыҥ ордук. Кыыс, олус болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Бүгүн ситэри сыаналаабакка, туох эрэ ураты дьиктилээҕи куоттарыаххын сөп. Онуоха эйигиттэн тоҕоостоох сыһыан ирдэнэр. Ыйааһын. Дьылҕаҥ бэйэҥ илиигэр курдук доруобуйаҥ эмиэ бэйэҥ илиигэр. Онон сиэттэрэн, туруккар болҕомто ууран кыһалларыҥ ордук. Чөл турук, олох төрдө. Скорпион. Ханнык да санаа күлүм гыннаҕына олоххо киллэрэргэ дьулус. Бары кыаххын, күүскүн ууран, ис дууһаҕыттан астына толоруоҥ. Охчут. Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Ол эрээри ардыгар доҕоттор да сылатар кэмнээх буолуохтарын сөп. Бу кылгас түгэн эйиэхэ эмиэ тирээн кэллэ. Хайыаххыный, сорохтортон саһар аакка түһэҕин. Чубуку. Инникини санаабакка, бу буола турар түгэнтэн дуоһуй. Кэлэри сылыктыыр да, былаанныыр да санааҥ суох. Ону уларытар да оруна суох. Төбөҕүн сынньыма, уоскуй уонна сынньан. Ол ордук туһалаах буолуоҕа. Күрүлгэн. Сорох ардыгар эйигин ньиэрбинэйдэтэр хааччахтар, быраабылалар бүгүн туохха эрэ көмөлөһүөхтэрэ. Эйигин быыһыыр, көмүскүүр түгэннэргэ харыстабыллаахтык сыһыаннас. Балыктар, кыраттан хомойор, уйан санаалаах буолан турбуккун. Мөккүөртэн, өйдөспөт түгэннэртэн туора туттарыҥ ордук. Оннук элбэхтэн быыһанар кыахтааххын. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик оннорбутун салгыы кэпсиибит болҕойон көрүҥ. Саамай уһун үйэлээх ыт ханна олорорун билэҕит дуо? Олунньу маныгы күнүгэр Португалияҕа олорор Рафиру ду Алентежу диэн борудулаах Боби сааһынан рекорд олохтоон Гиннес кинигэтигэр киирдэ. Боби аан дойду саамай уһун үйэлээх уонна кырдьаҕас ытын аатын ылла. Ыт 1992 сыл ыам ыйын 11 күнүгэр күн сирин көрбүт, ол эбэтэр билигин кини 30 саастаах. Маннык боруулаахтар экспертэр тэллэринэн быһа холоон 12-14 сыл олороллор эбит. Бу Кыым хаһыат телеграм-ханаалыттан ылан үллэһиннибит. Аны билигин Филиппина худаарыстыбытыгар тиийэбит. Онно бу Филиппина столицатыгар Малинаҕа, Манилаҕа луук тиийбэтин тэбэстэн маҕаһыыҥҥа бэл луугунан төлөбүрү ылар буолбуттар. Бу Азия дойдутугар луук биир килэтэ 15 долларга тэҥнэспит. Тэҥнэн эттэххэ, сибинньэ куурусса этиттэн ыарахан сыанаҕа атыылана турар. Тайфуннар түһэннэр хонууларга уу киирэн, билигин луукка дефицит, урахайга мэһэйдэри үөскэтэн турар. Онон бу биир мебель маҕаһыына бу Манилаҕа төлөбүрү луугунан ылара буолбут дьонон интэриэһинэй. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы биһиги рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн биэриибитин салгыытыахпыт. Кыра бириэмэ көстүбүтүгэр күндү көрөөччүлэрим, эһиги ыыппыт илдьиттэргитигэр тохтуубун, таптыыр ахтар күүтэр улахан оҕобун Михаилы бүгүн 33 сааһын туолбут күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын оҕобор этэҥҥэ буолууну, доруобуйаны, Антоновкаттан ийэҥ Светлана күүскэ-күүскэ таптыыбын диэн илдьитин ыытар. Салгы барабыт эҕэрдэлэр бааллар. Күндү күн күбэ ийэбитин, эбээбитин Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгэр олорор Винокурова Татьяна Ивановнаны төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары кэрэни, кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ Винокуровтар, Ивановтар, Захаровтар, Ивановтар, Захаровтар, Андросовтар истиҥ эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Бу эҕэрдэлэри ааҕан тиэртим. Маныаха оттон Тихон Дормидонтов канаан үгүс ыйытыылар кутуллан кэлэн эрэллэр. Көрөөччүлэрбит маладьыастар. Онон бэт отурунан кини кэлэн хоруйдуоҕа бу эһиги ыыппыт ыйытыыларгытыгар. Бүгүн Россияҕа наука күнэ бэлиэтинэр доҕоттор. Бу бэлиэ күн Россия президенэ Борис Ельцин укааһынан 1999 сыл от ыйын сэттис күнүгэр ананан күн бүгүн диэри бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ анаан биһиги корреспондеммит Ирбэт тоҥу чинчийэр институтка баран ыалдьыттаата. Көрдө-иһиттэ биллэ, ону билигин салгыы сюжетка көрөбүт. Ирбэт тоҥу чинчийии биһиги республикабытыгар биир сүрүн хайысханан буолар. Институт боруогун атыллаат, тутатына сир анныгар баар буола түстүбүт. Ол эбэтэр ирбэт тоҥу үөрэтэр лабораторияларыгар 12 миэтэрэҕэ диэри аллараа түһэн бэйэбит илэ харахпытынан көрдүбүт, эппитинэн-хааммытынан биллибит. Таһырдьа 4-5 кыраадыс тымныы эбит буоллаҕына, манна 3-4 эрэ кыраадыс тымныы. 9 миэтэрэ курдук аллара түстүбүт эб. Оны бу манна боллаана холобура бу ирбэт тоҥ хайдах көрүҥнээҕин манна көрүөххэ сөп. Сиренана лаборатория уже 55 сыл буолла үлэлээбитэ. Уонна бу холобура манна элбэх эксперимент ыытыллар билигин даҕаны. Өр кэмнээх материаллар тутуу конструкциялара эҥин сваялар холобура төһө тымныыга хайдах нагрузка биэрдэххэ хайдах бэйэлэрин көрдөрөллөрүн ону быһаараллар. Киһи ирбэт тоҥу төһө дириҥҥэ хаһан киириэн сөбүй? Уопсайынан оннук технология билигин баар дуһуохту? Оннук технология бар буолбут ыраатта. Өрөбөлүүссүйэ аҕаттан скважиналары оҥороллор. Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу өссө аллараа түстүбүт. Хираннанааҕы лаборатория. Бу манна туох баарый? Паалыста билиһиннэрэ. Бу биһиги Хираннанааҕы лабораториябытыгар 12 метрэ аллараа түстүбүт. Уонна бу манна Хираннанааҕы экспериментальнай лабораторията бу манна биһиги үлэһиттэрбит араас тутуу конструкцияларын иҥин ол хайдах үлэлииллэрин, төһө нагрузканы ылалларын ону үөрэтэллэр. Онтон институт учуонайдара ирбэт тоҥ структуратын, Сахабыт сиригэр дьайыытын үөрэтэр анал карталары оҥорбуттар. Бу проект олоххо киирбитэ 2 сыл буолбут уонна бастакы этабын ааһан билигин салгыы үлэ бара турар. 2018 сыллаахха оҥорбут картабыт мерзлотно ландшафтная карта диэн таһа хаһирингени манна көрүөххэ төһө муустааҕын ханна төһө дириҥник сир ирэрин бу балана эһи болҕомтоҕутугар геокрылическая карта диэн ол аса туох картаны ол ата балана ирбет тоҥ ханна сытарын хайдах характеристикалааҕын көрдөрөр карта манна балана бу өҥүнэн була температуралар көстөллөр. Бу буолан специальный знактарынан буолан состав отложений, той буор, таас, кумах иин диэбит Барыта манна уруһуйдана сытар. Дьэ ити курдук биһиги тыйыс тымныылаах дойдубут ирбэт тоҥун чинчийэ, үөрэтэ сылдьар үлэһиттэргэ өссө да элбэх арыйыылары, ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Сыралаах үлэлэрэ Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар бэйэлэрин кылааттарын хааллардыннар. Станислав Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит быйыл тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктор Георгий Павлович Коротов төрөөбүтэ 110 сыла. Кини биллэн турар бу саха омук төрүт баайын саха анаҕын дириҥник үөрэппитэ, чинчийбитэ. Онон күн бүгүн кини үөрэнээччилэрэ бу дьыалатын салгыы ыһыктыбакка тутуһан үөрэтэллэр, чинчийэллэр. Биллэн турар, Георгий Павлович Коротовка анаан Майа история историческай парка бүгүҥҥэттэн улахан тэрээһин саҕаланыахтаах. Бу туһунан бүгүн биһи кэпсиэхпит эрдэтиэхпит. Итин оттон Георгий Павлович Коротов туһунан бүгүн эмиэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ, анаа үллэстиэхтэрэ. Билигин тиибин тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун үлэһиттэ, тыа хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаата Руслан Гаврильевич Попов. Үтүө буоллун. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Саха сүөһүтэ генофонда хааһыны тэрилтэтин дириэктэрин солбуйааччыта Василий Тимофеевич Лукин. Үтүө буоллун. Бастатан туран бүгүн Россияҕа бэлиэтинэр наука күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Онон бу Георгий Павлович Коротов туһунан бүгүн элбэхтэ Эти эхини билиһиннери бердаган эттим. Улахан тэрээһин саҕалнаара турар эбит. Маны хоттон бу Георгий Павлович туһунан булдун бэт кылгастык этэн, анатан кэпстиини бүгүн хаҕылык. Руслан Григорьевич, эн хаҕылык. Үтүө күн, үтүө күннэн убастабылаах көрөөччүлэр. Онтун бастатан туран бу түгэнинэн түгэнэн туһанан бу бииргэ үлэлиир коллегаларбар, оннуттан наука үлэһиттерин наука күнүнэн эҕэрдэлиибин. Вот, онтон тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтугар бу бүгүнүнэн бу бүгүн бүгүнтэн уже саҕаланна саха саха биллиилээх оттон учуонайа Георгий Павлович Коротов төрөөбүтэ 110 сааһыгар. Ону улахан юбилейный мероприятиялар саҕаланнылар. Вот бу Георгий Павлович саҕалаттан бу тыа хаһаайыстыбатыгар бастакы докторынан буолар. Онтон тыа хаһаайыстыбатын институтун бастакы эмиэ директоры буолар. Георгий Павлович. Вот. Онтон мин бэйэм эмиэтин аамастаан бу наукаҕа саҕаламмыт именно бу Георгий Павлович диэбит курдук итиэхэ итиэхэ наада. Бу государственный бу ТГУ диэн это была, ол саҕана университетка. Ону 1985 сыллаахха дипломун суруйбутум. Оннотон, конечно, бу саха сүүһүтүгэр дьыл ме тохтаатым генетика саха сүүтүн хромосомун дипломду үлэ үөрпиппитэ. Дьоннотон бастаан Георгий Павловичтын онно улахан бу туохпар диплом ханнык сурут тохтаабытым. Итинник тугу диплом. Дьоно ханати Георгий Павловичны түү сидээн интиригэн тохтаан көрөн үөрэтэн тохтаан бу бу маннык кини отзыв суруйбута. Георгий Павлович. Дьону бу бэйэтэ бу кини туһунан бу туга дьэр. Суруйуута илии баттааһына. В целом работа составляет хорошее впечатление. Материал изложен достаточно последовательно и логично. Дипломная работа Попова вполне заслуживает высокой оценки. Дьэ, махтал, Руслан Григорьевич. Василий Тимофеевич, ото саха омук төрүт баайа биллэн турар саха сүөһүтэ буоллаҕа дии. Оттон бу наукаҕа эмиэ наука өттүттэн көрүү-истии биллэн турар бу туспа эмиэ туохтаах буолла, үлэлээх буолла. Дьэ. Түһэ сырдынан күндү телевизоры көрөөччүлэр, хөпкөттүҥ бу саха сүөһүтэ диэн саха омугун түҥ былыргыттан кэлбит төрүт баайа буолар. Кини төрүт баайа, төрүт культурата буолла. Кини хаханаҕа баар буоламмыт биһиги бу хахалар бу тыйыс условиялаах иргэ тыыннаах баччааҥҥа тиийэн кэлбиппит. Онон биһиги киниэхэ хаха сүөһүтүгэр уонна хаха сылгытыгар сүгүрүйэх тустаахпыт биһиги хахалар. А так биһи буоллаҕына тэрилтэбит 2 тыһыынча 20 сылтан государственное казенное предприятие «Якутский скот» диэн буолбута. Ол иннигэр саха таҥанан дьарыктанарга ГБУ Саха агроплем диэн тэрилтэ бар этэ. Онтон ол иннигэр өссө 94 сыллаахтан манна бу дойду иһигэр Эбээн Бытантайтан сүөһүнү аҕалбыттарын аҕалбыттарыгар Тускул диэн тэрилтэ үлэлээбитэ. Тускул диэн. Онтон дьарыктаммыт киһи элбэх. Дьарыктаммыт киһи элбэх. Онон мин бүгүн түгэнинэн туһанан бу наука күнүнэн наукаҕа сыһыаннаах, чуолаан оттон тыа хаһаайыстыбатын наукатыгар сыһыаннаах учуонайдары, сотрудниктары бараларын истинник биһи тэрилтэбит эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһи тэрилтэбит билигин бүгүннээ туругунан 1171 төбө ынах сүөһүлээхпит саханаҕа, онтон 345-э ыанар ынах. Ити биһи тэрилтэбитигэр. Онтон хаха үрдүнэн бартыналар буоллахха 2 тыһыынча курдук буолла. Билигин статистика үлэлии олорор, чуоккай сыыпара тахсыаҕа. Онтон ыанар ынаҕа тыһыынчаны кыайар кыайбат курдук буолла. Биһи Ил Дархаммыт хурудаҕан быһыытынан биһи тэрилтэбит 2024 сылга хаҥатыгар ыанар ынаҕын ахсаанын 1 тыһыынчаттан таһаарыахтаах. Ити учуонайдар, бу учуонайдар этэллэринэн уонна уопсайынан международнай классификация быһыытынан оччоҕуна саха ынаҕа хүппэт турукка киирэр диэн буолар. Ол туһугар биһи тэрилтэ үлэлиибит хамсыыбыт эбит. Хас нэһилиэккэ баар этэй? Биһиги аҕыс улууска барбыт уонна 10 филиаллаахпыт. Онус филиалбыт диэн быйыл биһиэхэ Сүлбэк кыһыллаахха сылгыны биэрбиттэрэ. Степан Васильев Ньурба киинэ. 10 филиаллаахпыт. 344 сылгылаахпыт. Оттон наукаҕа сыһыанна сыһыаран этэр буоллахха биһиэттэн былырыын Сүлбэк кыһыллаахха Таастаахха сүрүн саха ынаҕын тутан турар сирбитигэр научнай филиал научнай центр диэн арыйбыппыт. 30 төбөҕө наукаҕа ананан хотон, дьиҥнээх хахалыы барааннаах уонна онно олорор лаборатория уонна учуонайдар олорор дьиэлэрэ диэн. Дьэ махтал, бүгүн отын бу курдук Россия Министрийн парка аһалнар тэрээһин туһунан бэрт кылгастык, онон Георгий Павлович туһунан кэпсээбиккитин, онтон бу саха сүөһүтүн икитин көрдүүрү тэлбээн тэнийэн иһэргэр баҕарабыт. Күндү көрөөччү билигин салгыы биһиги бэрт кылгас тохтолго барабыт. Үтүө асырданнан, эһиги сарсыардааҥы сонуннары көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Ардай аһыылааҕы бултааһыҥҥа Амма оройуонугар наҕараадан аатылар. Бу туһунан оройуон баһылыга Степан Кузьмин иһитиннэрдэ. Ол курдук, хас биирдии бултаммыт кыылга 20 тыһыынча солкуобай көрүллүбүт. Итиэннэ сыл түмүгүнэн бастыҥ булчукка 100 тыһыынча солкуобай төлөнүөҕэ диэн эбэн эттилэр. Ньурба улууһун баһылыга эппитинэн, адьырҕалар кыыллар саҥа дьыл инниэ саҕаланыаҕыттан буулаабыттар уонна хайыы-үйэ 15 төбөҕө хоромньу таһаарбыттар. Билиҥҥитэ түөрт бөрөнү сонордоһон бултаабыттар. Ааспыт сыл ахсынньыттан нэһилиэк чугаһыгар баар буолан сүүрбэччэ сылгыны тарпыттар. Тута оройуон дьаһалтата бултаммыт сиэмэххэ төбөтүгэр 10 тыһыынча солкуобай төлөнөр диэн иһитиннэрбитэ. Дьокуускай куорат эргин 600-тэн тахса дьиэни гаастааһын программатынан күөх төлөн киириэҕэ. Нэһилиэнньэ үгүс араҥата учаастак иһинээҕи гааһы киллэриигэ эбии чэпчэтиилэри туһаныахтарын сөп. Ааспыт сылга тыһыынча 600-тэн тахса ыал государствоттан өйөбүл ылан гаас ситимин киллэрбиттэрэ. Дьиэни гаастааһыҥҥа субсидия кээмэйэ 105 тыһыынча солкуобай, регионнааҕы бюджеттэн төлөнөр уопсай сууммата ааспыт сыл түмүгүнэн 200 мөлүйүөн солкуобайы куоһарда. Толуйунуулар быраабы киин ититиигэ көһөн күөх төлөгүҥҥэ холбонооччу туһаныаҕа, ону тэҥэ элбэх оҕолоох уонна кыра дохуоттаах ыаллар эмиэ хапсаллар. Бу сылга үлэ салҕанар, субсидияны холбооһуҥҥа сайаапкалары ылыы эмиэ саҕаланна диэн Саха сирин промышленноска уонна геологияҕа министрэ Максим Терещенко иһитиннэрдэ. Абилитационнай киин анал дьиэтэ суоҕуттан сылтаан сылын ахсын араас граннарга кыттан, ол үбүн дьиэ куортамныырыгар туһанар. Маныаха бу саас киин куортамын болдьоҕо ыам ыйыгар бүтээри турар, ол иһин салалта төрөппүттэри кытта бырайыактары кытары бэлэмнээтилэр. Санатабын, абилитационнай киин 2013 сылтан үлэлээн саҕалаабыта. Манна тыһыынчаннан төрөппүттэр араас консультациялары ыллылар, доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору кытта логопедтар, дефилологтар уонна уйулҕа идэлээхтэрэ үлэлэһэллэр. Ону сэргэ эрдэ оҕолор маһы кыһыыга үөрэммиттэрэ. Киин иитиллээччилэрэ үс бөлөх араарыллан уһуйуллаллар. Хомойуох иһин тус дьиэлэрэ суох буоланнар киин граннарга кыттарга күһэллэллэр. Бу народный бюджет гранын хаччыта дьигинэн бу 31 ыла ахсынньы 31-гэр бүппүтэ. Отчуоттаабыппыт. Ол кэнниттэн бу хайдаа гынан үөрэх дьылын бүтэрдэрбит диэммит онтон мантан хаччы хомуйаммыт бу помещениебытын кыс-хаар ортото тахсан барбат гына 31 майга дылы уһатабыт. Онно тун хайдама төлүүр инибит. Онтон уже кыайан ханна да бараргах суох таһдьып. Бу элбэх баайа оборудованиелардаахпыт, специалистербит үлэлииргэ бэлэмнэр гынан баран хайдах дальше кинилэри хамнастаан үлэлиирбитин билбэппит. Бэрдьигэстээххэ Горнай улууһун уратытын, олоҕун укулаатын көрдөрөр сувенирнай бэчээт бородууксуйаларын хото оҥоруу, батарыы тула киэҥ кэпсэтии буолла. Улууска бу эйгэ туризм сайдыытыгар сүрүн хайысханнан буолар. Санаа атастыһыытыгар айар дьоҕурдаах дьон оҥоһуктарыгар сөптөөх сыананы быһан, дохуот аахсыытын оҥорор матырыйаалларыгар чэпчэтиилэри киллэриини, бэлэм бородууксуйаны хамаҕатык атыылыыр сири уонна да атыны чопчулаатылар. Биир эрэ сиргэ муҥурдаммакка, бу бүгүҥҥү холобура мунньахпытар наһаа үчүгэйдик бу гостиницаҕа бээтин точкатын биэриэх буолла, онно уже биир точка буолла. Биир маҕаһыыҥҥа уонна биһи бэйэбит муниципальнай тэрилтэлэрбитигэр ити музейдарга, спортивнай залларга элбэх киһи мустар, ыалдьыттар кэлэр сирдэригэр эмиэ то точкалары тэрийиитигэр үлэлэһиэхпит. Уонна придорожный сервистары кытта индивидуальный предпринимателлэр кытта туспа эмиэ кэпсэтии ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Бүгүҥҥэттэн олунньу 11 күнүгэр диэри 202 дьоҕус оройуоҥҥа Хотугу сулус муус пааркаҕа муус уонна хаар оҥоһуктар күөн күрэстэстилэр. Манна уопсайа 15 хамаанда кытынна. Саха сирин хамаандатын таһынан Хабаровскайтан, Москваттан, Тываттан уонна Белоруссияттан кэллилэр. Быйылгы муус оҥоһукка айылҕа харыстабылын, оттон хаар оҥоһуктарга дойдуга бэриниилээх буолуу тиэмэтин арыйыахтара. Холобура, Саха сирин тыыннаах айылҕата диэн Кыһыл кинигэҕэ киирбит кыыллары, ытык сирдэри ойуулуохтара. Түмүк олунньу 11 күнүгэр биллиэҕэ. Кыайыылаахтар харчынан бириэмийэни тутуохтара, ол курдук муус оҥоһукка бастаабыттар 105 тыһыынчаны, онтон хаар оҥоһук кыайыылаахтара 90 тыһыынчаны ылыахтара. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөрсөбүт биһи биэрибитигэр бу суолги искэ сирэхтээх буулуганан рубрикалаахпыт тустаах, ону салгы билигин эһиэхэ көрдөрөбүт сырдатабыт. Бүгүн ордук чуолаан бу хатыы сылдьааччыларга туһаайан сүбэлэри малары тиэрдиэхпит. Биллэн турар бу тыйыс ыас хараҥаҕа суоппардарга бу хатыы хаамааччылар эмискэччи тахсан кэлэн араас моһоллор, түгэннэр буолаллар. Маныхаттан бу туһунан суол харыстабылын үлэһиттэрэ туох диэн сүбэлииллэрэ этэллэр, ону билигин көрдөрөбүт. Бүгүҥҥү рубрикабыт темата сатыы сылдьааччыларга анаан буолуоҕа. Ол курдук кылгастык кэпсээтэххэ, сатыы сылдьааччылар кыттыылаах республика үрдүнэн 11 суол саахала таҕыста. Биир киһи хомойуох иһин олохтон туораата, аҕыс киһи, ол иһигэр икки сокуоннай саһан ситэ илик оҕо араас эчэйии ылан балыыһаҕа көрдөрдүлэр. Бу биричиинэлэрин барытын ылан көрдөххө, сатыы сылдьааччы киһи буруйа эмиэ баар. Ол курдук массыына кэннилээн иһэн алҕаска түҥнэри көтүүтэ киирэн биэрээһин буолар. Эбэтэр светофор уже тохтоон эрдэҕинэ суолу туораан иһэр буолар. Или эбэтэр олох ыксаан түргэнник сүүрэн туорааһыҥҥа эмиэ итинник тахсыталаатылар. Сатыы сылдьааччылар билигин бу туман бүттэ диэн олох холкутуйбакка син биир биһиги сэрэхтээх буолуохпутун наада. Саамай бастакытынан оҕолорбутун сэрэтиэхпитин наада суол быраабылатын. Ол курдук кинилэр саҥа дьылга сынньаммыттар, онтон дистанционно үөрэххэ олороннор дьиэҕэ олорон суол быраабылатын умнубуттара буолуо. Ону төрөппүттэр баһаалыста хатылыы сылдьын билигин оҕолор ити автобус тохтобулларыгар сүүрэллэр, түргэн баайтык суолу туорууллар уонна атахтарын таҥаһын көрүөххэ наада билигин уже халтараан дьэ бу кулун тутарбыт даҕаны уонна бу уже ириэрии игин буоллаҕына барыта халтараан буолуоҕа онно атах таҥастарын көрүөхтэрин наада уонна наушниктаах уонна бу капюшон телефон барыта бу мэһэй оҥоруон сөп. Атын тимир көлө тыһын истибэттэр буоллаҕа дии. Уонна хараҥа бириэмэҕэ бу уже алта кэннэ хараҥарар, ону уоту тэйитэр кэрчиктэри таҥастарыгар эбэтэр рюкзактарыгар, суумкаларыгар илинэллэрин сүбэлиибит. Кини ырыалара аҕыс сыллартан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри уостан түспэккэ ылланаллар. Виктор Цой. Уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта олунньу онус күнүгэр. Бу эрэ киэһэ Виктор Цой аатырбыт ырыаларын ыллыахпыт, сүгүрүйээччилэрин кытта кэпсэтиэхпит. Умнуллубат таһаарыыны көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, онон уонна биэриини эһиги олунньу онус күнүгэр көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эһиэхэ анаан Виктор Цой ырыаларын итиэннэ сүгүрүйээччилэрин кытта кэпсэтии быһа эфиргэ буолуоҕа. Биһи биэрэбитин салгыы ыытабыт. Билигин салгы эһиэхэ бырапыыскаҕа сыһыаннаан сонуннары, сокуоннары, ирдэбиллэри туһунан кэпсиипси Тихон Даримедотов кэллэ киһини студияҕа көрсөбүт уонна билиһиннэрэн туран көрсөбүт. Ити хассарда. Бүгүн оттон бырабыска туһунан биһиэхэ бука диэн кэпсээ ырдат диэн сыалдаан хуруктаан эйин ырдыбыт. Дьэ, көрөөччүлэр битир кэпсээн билиһиннэрэн саҕала. Ити хассарданнан. Прописка диэн бу Сэбиэскэй Союз саҕаттан хаалбыт термин. Прописка диэн билигин сокуоҥҥа туттуллубат. Ол гынан баран регистрация диэн баар. Бу олорор дьиэҕэр быстах эбэтэр постоянно диэн регистрация диэн баар буолар. Үксүн постояннай регистрацияҕа боллаҕына бу дьиэ-уот хаһаайыннара, кини оҕолоро үксүн регистрациялаах буолаллар. Онтон временный диэн бу ким эрэ аймаҕа дуу, ким эрэ көрдөспүтүн ылынан дуу пропискалааһын бу временный быстах прописка диэн ааттанар. Онтон дьэ туох күчүмэҕэйдээҕий бу биһиги дьиэ кэргэммитигэр киирбэт, биһиги дьиэбитигэр туох даҕаны сыһыана суох киһини хайдах эрэ хайдах пропискалаатахпытына биһиги ордук төбө ыырыта суох тук олоруохпутуй, эрэх-турах сананыахпытый диир буоллахха маннык. Временный пропискалаах киһини эн хаһан баҕарар кини да көҥүлэ суох бу паспортнай остуолга бараҥҥын, ото куораппытыгар бу департамент баар, олох-дьаһах департамена, онно баран кинилэр паспортнай столлаахтар, онно хайбылайны хоруйаҥҥын, ол киһини оҕону да буоллун эн ол временный, временный регистрацияттан устан кэбиһиэххин сөп. Онтон дьэ бу постояннай регистрациялаах киһини устар сүрдээх ыарахан. Кини бэйэтэ сөбүлэспэт буоллаҕына, кинини төһө да көрдөспүтүҥ иһин сөбүлэспэт буоллаҕына, бу кинини суутунан эрэ бу регистрациятын тохтотуоххун сөп. Манна буоллаҕына бу дьиэ баар сиригэр оройуоннай или куорат суутугар бу үҥсүү түһэриллэр. Ол үҥсүүгэ буоллаҕына бу о признании утратившим право пользования жилым помещением диэн иск түһэриэххитин наада. Бу манна художественнай пошлинаны уонна бу киһини эбэһээт хуукка биэриэххитин сэрэтиэххитин наада. Бу баһаалыста бу дьиэттэн пропискаҕын регистрациян уһултар диэн. Ол гынан бара онно сөбүлэспэтэҕинэ илэ эппиэт хуох буоллаҕына эһиги суукка биэрэҥҥит бу бэйэҕит быраапкытын көмүскэттэриэххитин сөп. Сороҕор кэргэннэр арахсыбыт түгэннэригэр эмиэ баар буолар урукку кэргэннэрин кытта бу холобура бу дьиэ кэргэн буолуу иннинэ ылбыт байдаах-туоллаах буолар сороҕор киһи. Ол бу дьиэ кэргэн баайыгар дуолугар кэргэниилэр байдарыгар дуолларыгар киирбэт. Ол иһин бу холобура мааматыттан игин бэриллибит буолуон сөп. Тоҕо диэн бу бэлэхтэммит баай-дуол биһи билэрбит курдук бу уопсай кэргэнниилэр баайдарыгар киирбэт. Ол иһин кини эмиэ бу кэргэнин эмиэ о признании утратившим право жилым помещением диэн эмиэ кини бу үҥсүү суутка түһэриэн сөп. Онтон бу биһиги ыытааччы бу биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Бу манна бу уонаҕы сааһын туола илик оҕолоох оҕону хайдах биһиги бу регистрациятыттан устар кыах баар да суох диэн ыйыталлар. Онно эппиэттээтэххэ маннык. Биллэн турар бу оҕо көмүскэллээх буолуохтаах, олорор сирдээх буолуохтаах. Ол иһин дьэ бу оҕону регистрациятыттан устар сүрдээх ыарахан постоянный регистрациялаах, онтон временный регистрациялаах эппитим курдук хаһан баарар устуоххутун сөп. Кинилэр да көҥүллэрэ суох. Онтон бу постоянный регистрацияда хуукка тиийдэххитинэ дьэ хуут көрөр истэр. Бу оҕо олорор сирдээх туу, суох туу. Бу кимниин олордо олороруй бу дьиэттэн биһиги регистрациятын тамматардахпытына игин диэн боппуруостар үөскүөхтэрин сөп. Ол гынан баран бу оҕо атын сиргэ үөрэнэр, атын сиргэ төрөппүттэрин кытта олорор буоллаҕына син биир ньымалар бааллар, сокуон ону эмиэ көҥүллүүр. Салгыы бу субсидированнай билиэттэргэ, арктическай билиэттэргэ временный пропискалаахтар бу быраабынан туһаныахтарын сөп диэн ыйыталлар. Ол гынан баран вот эти субсидированный программаттан тутулуктаах. Сороҕор бу Дальний Востокка холобура үлэлиир программаҕа постоянно улаата постоянный регистрациялааҕара дьоҥҥо субсидированный билиэт көрүллэр диэн бу быраабылаҕа сурулла сылдьар. Ол иһин ото үксүн бу дьон тымныы тыйыс условияҕа өр кэмҥэ олороллорун учуоттаан бу уонна ырааҕын быһыытынан бу субсидированный билиэттэр киирбиттэр. Ол иһин итиннэ эмиэ баар буолуон сөп. дебит. Даача дьиэтигэр 2017 сылтан пропискаланар, көҥүллэнэр. Ол гынан баран бу дьиэ бу даачаҕа жилой диэҥ эппиэттиир буолуохтаах. Ол аата бу дьиэҕит буоллаҕына хаптаһантан тутуллубатах буолуохтаах, барыта дьик-дьак фундаменнаах буолуохтаах. Ол иһин бары дьиэҕэ эппиэттиир буолуохтаах. Оччоҕуна биирдэ эһиги бу прописка аадыр санаттаҥҥыт даачаатыгар пропискаланыаххытын сөп. Тихон махтал. Бүгүн оттон бу регистрация прописка туһунан кэпсээбэ кырдаппыккар. Күнү көрөшөлтөн өскө аныгыс неделяға Тихонтан туох ханнык эйгэҕэ сүбэлэр истиэххитин баҕарааты WhatsApp-ка суруйуоххутун сөп буолар. Кини кэлэн аныгыс неделяҕа сэрэдэҕэ эмиэ сиһилии кэпсиэҕэ ыйытыларгытыгар тохтуоҕа. Билигин тохтуулга барабыт ол кэтэ биргергилиэхпит. Биллэн турар, оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор, ордук чуолаан бу 11 класс 11 класс үөрэнээччилэрэ оскуола кэнниттэн туох ханнык үөрэх кыһатыгар туттарсабын, ханнык идэни баһылыыбын диэн боппуруоһунан ирдэтэн бу сылларыгар кинилэр толкуйга сылдьар буолуохтаахтар. Маныаха Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара бу күннэргэ оскуола үөрэнээччилэригэр кэтэхтэн профориентационнай куурус ыыталлар. Дьэ, бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэм. Так, всем здравствуйте, меня зовут Василий Востап. ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһун иһинэн үлэлиир университет старосталарын түмэр хамыыһыйа хас сылын ахсын 11 класс оҕолоругар үрдүк үөрэх туһунан кэпсиир. Быйыл 93 күнүттэн саҕалаан сырдатар үлэ күн бүгүҥҥэ диэри ыытылла турар. Онлайн көрүҥүнэн көрсөр буоланнар кэлиигэ-барыыга ороскуотурбаттар. Оскуоларга араас районнарынан биһиги дистанционно ыыппыппыт лекцияны. Лекция биһиэхэ примерно 34 мүнүүтэ курдук ааспыта. Опция кэпсээппит хайдах СФО кириэххэ хэбий, хас балл наадыный, ханнык ЕГЭ предметтэн туттарыахха наадыный диэн өйдөпүппүт оҕолорго. Үчүгэй диэн ыыппыт улуустарбытыгар оҕолорбут биһитини аһаҕастык көрсүбүттэрэ. Учууталлар сразу хэбээскэ тахсыбыттара. Биһиэхэ ыытын, маны площадка калин индиан үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ. Тэрийээччилэр этэллэринэн, кылаас салайааччылара бэйэлэрэ сибээскэ тахсаллар. Кылаас чааһыгар кабинекка олорон бары биир компьютеринэн улахан экраҥҥа холбонон олорон болҕойон истэллэр. Устудьуоннар оҕолорго экзаменнарга хайдах бэлэмнэнэргэ сүбэлииллэр, туттарсыы түгэннэриттэн сэгэтэллэр. Учебный подразделениелар туһунан уопсай онаҕас бар. Аны хас биирдии учебный подразделение ханнык предметтер туттарарбытын туттаралларын кэпсээтибит уонна пороги кэпсээтибит. Старостат сүрүн сыала университет бары бакылтыаттарын, үнүстүүттэрин старосталарын түмүү. Араас сырдатар тэрийэр үлэни ыытар, аҕыйах ыйдааҕыта ХИФУ старосталарга стипендияларыгар эбии төлөөһүнү суох гыммыта. Онуоха старостат көҕүлээһининэн устудьуоннар идэлээх сойуустара үп көрөн старостаҕа төлөбүр төннөрүллүбүтэ. Староста кини бастакы очерет лидер. Бээтин группатын тарда сылдьыахтаах, үөрэҕин көрүөхтээх, бээтэ холобур буолуохтаах группатыгар, үчүгэй үөрэхтээх, араас тэрээһиннэргэ кыттан, бэйэтэ үлэлэһэн үчүгэйдик, биһини кытта эмиэ үлэлэһэн. Уопсайынан бэлиэтээн эттэххэ, университет үрдүнэн 700-тэн тахса староста үлэлиир. Кинилэри түмэр, үлэлэрин судургутар сыалынан салайтаран 60 устудьуон старосталар түмсүүлэригэр актыбыыстыыр. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит Муома хонуутугар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго төрүт тылларын, эбээн тылы үөрэтэллэр эбит. Биир идэлээхтэрбит Муоматааҕы сырыыларыттан сюжет бэлэмнээтилэр, ону көрдөрөбүт. Муома улууһун Сказка оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ эбээннии саҥаран чугдаараллар. Уһуйаан үлэһиттэрэ оҕолорго эбээн тылын үөрэтиигэ маҥнайгы хардыыларын оҥорбуттара номнуо иккис сылыгар барда. Эбээн норуотун тылын-өһүн, ырыатын, оонньуу, уруһуй, аппликация нөҥүө билиһиннэрэргэ бары кыахтарын түмэллэр. Ону таһынан өбүгэлэрин култууратын, төрүт үгэстэрин, астарын-таҥастарын билиһиннэрэргэ үгүс болҕомтону уураллар. Кырачааннар сүрүн тыллары, уоҥҥа диэри ахсааны, бэйэни билиһиннэриини оскуолаҕа киирэллэригэр билэр буолалларын ситиһэри былаанныыллар. Баҕарар, эбээн төрүттээх оҕолору ылаһатыыбыт. Конечно, бу туохпут биһиэхэ хонуу бөһүөлэгэр саҥарана ситиллэр аҕыйахтар, тарбахха ааҕыллар дьоннор. Аха, оны кинилер кинилер кыттоттон биһигите браһанниктарга көссөбүт, браһанниктар бытарынгырабыт, барытыгар туох бар конкурстарга, тэриллиилерге барыларыгар кыттыынылан иһэбит. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго эбээн тылын үөрэтиини уһуйаан үлэһиттэрэ уонна төрөппүттэр бүччүм баҕаларын, өйдөрүн-санааларын түмэн олоххо киллэрдилэр. Уһуйаан иитээччилэрэ кэлэр кэнчээри ыччат төрүт тылын салгыырын, кырачааннар эбээн омук олоҕун эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэн улааталларын сыал-сорук оҥостон үлэлииллэр. Ол эрээри төрүт тылы үөрэтэргэ методическай босуобуйалар суохтара кэккэ кыһалҕалары үөскэтэр. Куруһуок салайааччыта Зульфия Саввина олохтоох матырыйаалларга олоҕуран авторскай бырагыраамма оҥорон оҕолору үөрэтэр. Саха сирин төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын уһуйаан саастаах оҕолорго үөрэтэр анал босуобуйалар тахсаллара буоллар диэн Зульфия Николаевна баҕа санаалаах. Бэйэм араас кинигэни көрөбүн сөп. Ити ырыаларбар, например, Бокова киниттэ туттабын, Нулгэнэк, ити Василий Дмитриевич хоһоннорун хайыыбын ылына кыттарбытыгар кружковой занятияларга. Он ити тыл, главный кини ааттарын, саастарын, бигэрбэву, бианганеву диэби курдук тыллары пока предложениялары оҥоро сылдьаллар. Оччоҕуна быйыл маҥнайгы выпуск буолар буолла Маҥнайгы выпуск буолар быйылгы, аха. Эвенское именно ознакомление. Иитээччилэр эбээннии толкуйдуур оҕо улаатан тахсарын туһугар кырачааннары үҥкүү, ырыа нөҥүө далааһыннаахтык дьарыктыыллар. Оҕолор өбүгэлэрин тылын, сиэрин-туомун үөрэтиигэ интэриэстээхтэр уонна ылынымтыалар диэн бэлиэтииллэр. Тос-тос тиилкан, имада ойулкан, хунду куңаду, аничаби эмурден, один какан. Түөрдэн иитиллээччилээх уһуйаан саҥа дьиэтэ суох буолан биллэн турар, оҕо иитиллэр, сайдар эйгэтин тэрийэргэ уустуктардаах. Урукку балыыһаны өрөмүөннээн, сөргүтэн, дьиэлэнэн олороллор. Группаларбыт иһэ кыралар. Онтон площадь, конечно, улахан эбитэ буолан аһа буолуо этэ. Туспа ыытарбытыгар. Уһуйаан үлэһиттэрэ оҕоҕо кыра сааһыттан төрүт тылы үөрэтиигэ, эбээн тылын харыстааһыҥҥа, инникитин ыаллыы сытар атын улуустары кытта билсэр, бииргэ үлэлэһэр баҕа санаалаахтар. Оччоҕо бу суолталаах дьыала үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа диэн эрэнэллэр. Иитиллээччилэр өбүгэ тылынан холкутук саҥарыахтара, эбээннии ырыаны-тойугу оройуттан тутуохтара турдаҕа. Сардаана Худогизова, Наталья Сметанина, Александр Жуков, Муома, Дьокуускай. Эҕэрдэ кэлэһэтэр ону ааҕан тиэрдэбин күндү таптыыр аҕабытын Уус Алдан Бэлдиҥэтигэр олорор Кычкин Ариан Андреевыһы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн 55 сааскын томточу толбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит, доруобуйаны тэҥҥэ буолууну баҕарабыт диэн кэргэниҥ, уолаттарыҥ, кийииттэриҥ, сиэниҥ истинник ис сүрэхтэриттэн Ариан Игорь Андреевич эйигин бүгүҥҥү 55 сааскынан эҕэрдэлээтилэр. Таатта улууһун олохтооҕо Сардаана Андросова эмтээх оту хомуйбута уонтан тахса сыл буолла. Бастакы ньургуһунна тахсыахтарыттан кини кэргэнин кытта быыс буллар эрэ айылҕаҕа тахсан бэйэтин хастыһыллаах үөрүйэҕэр олоҕуран үүнээйилэри хомуйар. Билигин Сардана Прокопьевна биһиэхэ кииһилэттэн барыһыанньа хайдах оҥороллорун туһунан кэпсиир сүбэлиир. Бу биир саамай эмиэ сандалыбыт маанылаах аһа буолар. Ол курдук бу кииһилэттэн барыанньа оҥорооччубун. Үргээн кэлэн баран чэ сыра тутатына сразу барыанньа оҥоруохха сөп, эбэтэр хатаран баран кэнники эмиэ туттуохха сөп. Ол курдук аҕалан баран холобура иһиппитигэр кыратык сыстыбатын эрэ курдук түгэҕэр кып-кыратык уулуубут уонна ол оппутун тэнитэбит уонна мөлтөх уокка сыыйа-баайа маннык тэптэрэн ылабыт. Ону бэйэтэ үчүгэй баайтык уостан барыта биир маасса буолан хаалар. Ол маасса буолбутун кэннэ буоллаҕына минньигэс бэйэтэ олох аһыы буолар бэйэтинэн эрэ хайаатахха. Ол иһин оннук киэбэт буллаан дии. Ону тупсарарга буллаҕына мин хара истээх хакылаата атыылаһааччыбын уонна уол ону буккуйан биэһэбин. Эбэтэр баллаҕына хакылаат да буолбакка сироп курдук саахары эмиэ буккуйуохха сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, онон тускутугар туһаныҥ, киһилэттэн барынньа хайдах оҥорорун туһунан сүбэлэри Көрдөрөн астым. Чурапчы дириңер олорор СССР сахар сүкөтүн культуратын туйгунун, сахар сүкөтүн бочуоттаах бэтэрээнин аҕа дойду хэриитин кэмигэр Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылааҕын Аммосов Афанасий Дмитриевиһы айхаллаах тоҕуһун сааһынан эҕэрдэлиибит соруйаллар. Күндү аҕабатыгар, эһээбитигэр киил мас курдук үтүө доруобуйаны дьолу хоргуну баҕарабыт. Дойду мүөттээх сылгына үрдүк мэҥэ халлаана аламай маҥан күнэ эйигин арыҥаччылыы харысты сырыттын. Таптыыбыт, киэн туттабыт, кэргэниҥ оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ эйигин тоҕуһун сааскынан истиник эҕэрдэлииллэр Афанасий Дмитриевич Аммосовы. Бу эҕэрдэҕэ биллэн турар биһиги эмиэ кыттыһабыт ытык сааһынан истиник эҕэрдэлиибит. Айылҕаттан айдарыылаах отоһут Махсыым уонна илбииһит Дэлэгэй Ымыычаан туһунан салгыы Сунтаардаҕы студия бэлэмнээбит сюжетын билигин көрүөҕүҥ. Дьикти кэм кэллэ. Аан дойду атыйахтыы айманар кэмигэр. Хаһыын эрэ, ханнык эрэ кэмҥэ үтүрүллүбүт, хам тутуллубут, айылҕаттан ураты этиттэриилээхтэр, ойууттар удаҕаттар, норуот эмчиттэрэ, отоһуттар, көрбүөччүлэр биһиэхэ саха айыы дьонугар көмөҕө элбээтилэр быһыыта. Айылҕа, сир-дойду барыта уларыйар дьикти кэмигэр күннэтэ үөһэттэн этиттэриилээх, өбүгэттэн утумнаах, айылҕалаах дьон элбээн иһэллэрин бэйэҕит да бэлиэтии көрбүккүт буолуо. Ол курдук биир дойдулаахтарым. Билигин элбэх дьону хара дьайдартан, ынырык ыарыылартан быыһыыр абырыыр отоһут Махсыымы уонна илбииһит Дэлэгэй Ымыычааны билиһиннэрэбин. Махсыым Макаров Элгээйиттэн төрүттээх отоһут, эмчит, кини оҕо сылдьан тустуук бэрдэ. Үөрэх арааһын баһылаата гынан баран, отоһут идэннэн хайысхаларын айылҕата эрдэттэн этиппит. Билигин кырдьыктыын аһаа элбээтибит, эмиэ үчүгэй курдук. Толорун эмиэ туохтардаах. Онно эмиэ туспа эмиэ үөрэх, билии наада эмиэ. Элбэҕи билиэххэ, хаҥаттан хаҥа билии кэлэ турар. Ону кытта тэҥҥэ эмиэ хаамсан хаҥа билиилэр ыллан иһиэххэ наада. Усаа билиниктен хаамай, хаамай туонан туохха, сүһүөххэ. Тобук сүһүөхтэригэр хилгегин, хилгелигин хайыырыгар уонна хаан убатар. Хааны тэҥнээн уонна хас киһи били мэйиитигэр, мэйиитигин мэйиитин тымырдарын үчүгэйдик ырааһырдан хайыыр төбөгөр ытытын, уосайынан туох тымырдары үчүгэйдик ыраастаан, хымнатан хаан эргиирин тэҥниир. Олобура дабылыанньа таккы булаана тэҥниир, түспүт булаана тэҥниир. Ону уосайынан иһэр таккана туох туох элбэх эбит. Күүстэ биэрэр, биэрэр киһини улаханнык чөлүгэр киллэрэр. Ол курдук быаргын үөргэр туоһата элбэх эмиэ. Халгыы ханнык оттор бааллар Бу крапива. Бу крапиваны мен ырык үчүгэй. Олор мин энергиябын бэйэм иһэн хаан ырастыр үчүгэй. Махсым уһуйааччыларынан тэриһи, Амма баҕатыттан Владимир Ильич Захаровы уонна Сунтаар Киристээҕиттэн Балантыына Карл Григорьевтар дьиэ кэргэттэрин астына ааттыыр. Кинилэр бу идэни баһылыырыгар сүрүн олук буолан Махсыым билигин отунан-маһынан олус элбэх киһини эмтиир, томтуур, ыраастыыр, арчылыыр. Турук ыраас, ыраас. Киһи өйүнэн ыраас буолар да оччоннон киһи бэйэтин булара түргэтиир эбит. Киһи ыраас буолунар өй-санаа бэйэлэрин ыраастанан, чэбдигирэн оннуларын буллахтарына киһи бэйэлэ харыстынарын ньыматын бэйэтэ булар эбит. Эмтэнэр да кыахтаах киһи бэйэтэ. Оннук диэн холобура мин абаҕалыыбын. Төбөйөн билэрбинэн. Ньукулай Ымычаана Хадантан төрүттээх, Сунтаарга олорор Дэлэгэй диэн сүрэхтэнин илиитин сылаанан угуттаан эмтиир илбииһит идэтинэн суоппар. Удьуоругар икки өттүттэн айылҕаттан айдырыылаах дьоннордоох буоламмын утумнанан маннык эмчит буоларга тиийдим диэн санаатын үллэстэр. Төрт доҥҥор аһыллыбытым дииллэр. Гынан баран бэйэм улаханын билбэккэ дьыбытым. Онтон түөрт сылын ырааттыгар бу балаҕан улугун оҥороммун буор куттарбытым. Тоҕоло балаҕан тутар санаан киирбитим онон бэйэмни билбэтим оннук туттар туттуохтаахпын дии балаҕан ырдаасыктатаммын маһын бэлэмнээн хайыһдьыбытым чэ түөрт почти түөрт сылы быһа тутулунна буолаҕын. Онтон эһиилигэр ол Ирина Кузьминична Тигэрэ Өрүүнэ диэн кырдьаҕас күүстээх эмчит эмээхсин баар куоракка. Онно ол көрдөрө бар сылдьан ону кытта билсиһэммитчэ онтон хаҕылаабыппыт. Кини аспыта диэххэ. Истэрэ, хондуруостара тымныйыттан, тымныйыыларыттан чүөчэлэр женскэй өттүлэринэн тымныйыылара, улахан тымныылар ойоҕосто тууну интин тутан холобура эмтиибин. Дэлэгэй уһуйааччыта Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Тигэр Өрүүнэ. Өрүүнэ Ньукулай үс сыл аннараа өттүгэр илиитигэр күүстээҕин бэлиэтии көрөн, уһуйан, Москваҕа Арассыыйа ааттаах эмчиттэрин кэнгириэһигэр кытта илдьэ бара сылдьан кинигэҕэ киирдэ. Кэлэн оттон ыарахан түгэттэргэ кэлэн манна ыраастаныыны баран бэйэҕин этэн аһыллан кэлэн эмтэттэрэн биһини булан эмки улаханнык олорон албакка эрдэ кэлэн биһини булан иҥин бэйэлэрин көрүнэ сыртахта үчүгэй буолла ыраастанан. Уолаттар иккиэ буолан үлэлээтэхтэринэ өссө өрүүнэлэрэ аттыгар буоллаҕына араас ыарыылаахтары эмтээн, абыраан, арчылаан киһи хара оҥороллор. Ол оннук айылҕаттан ураты айдарыылаах дьон биһи аттыбытыгар үөскээн, элбэх киһи санаа баттыга буола сылдьыбыттарын чэпчэтэллэр, куһаҕан ыарыыны, дьаҥы-дьайы үргүтэн, суох оҥорон, хараҕа арыйаллар, чэбдик оҥороллор. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулаана Горохова, Кабельян Вячеслав Борисов. Айдарыылаах дьоҕурдаах биир дойдулаахтарбыт туһунан Сунтаардааҕы студия бэлэмнээбит сюжетын ити курдук күндү көрөөччүлэрбит көрөн-истэн аастыбыт. Үтүө тыллары тулаҕатыгар үүнэр көҥүл үтүөтэ үөрүү-көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ бэлиэ буолуохтун диэн этэн туран бүгүҥҥү саҥа күн биэриини түмүктүүбүт. Сэргээн сэҥээрэн көрбүккүтүгэр махтанабыт. Күҥҥүтүгэр ситиһини, табыллыыны, астын асырды көрсүөххэ диэри.